kembali, tapi ini menambah pundi-pundi poin eliminasi dari Dewa yang mana biasanya kalau kita melihat di dua Purgatory kemarin, Dewa itu nggak main sama sekali di early Pak Fayat. Dia tuh tiba-tiba masuk di late game aja tanpa ada poin eliminasi sama sekali. Waduh. Dan ternyata bener aja itu satu pemain Sam9 yang tersisa harus tereliminasi oleh Escape Way juga yang dipilih pemain-pemain dari Void yang mengarah ke arah ini menambah pundi-pundi poin eliminasi. Kalau kita berbicara tentang tim luar nih ya, artinya Sam9 sudah tereliminasi, tersisa 2 lagi, ada EXP dan juga Nigma Galaxy. Tapi kita lihat dulu pertempuran. ขอบคุณครับสวัสดีครับน้องภูมิพัฒน์โอ้โหมาคนแรกเลยว่ะน้องสุดจัดสวัสดีทุกคนครับมาเดย์ที่2นะอาจจะเลทนิดนึง Tembok Cina พอดีไปบีฟน้องมานะครับ Tembok Cina itu เตรียมแผนตัดกากีเรียบร้อยครับผมวันนี้ nggak pernah ถ้าแตกตีแรกนะจะตัดกากีแพ้กากีนะ cukup เรียกพี่เวหมาได้เลย di areal pertempuran. Tapi lihat sini โอ้โห pemain dari Void yang berada di bawah Ian langsung saja di knockdown, sepertinya sulit untuk di revive dan langsung harusnya tereliminasi. แต่ว่ามันมี Tapi kita เขาเรียกอะไรอ่ะ mereka tidak berlama เฮ้ย melakukan pertempuran tadi dan kita lihat berpindah dulu ke Nigma Galaxy yang bertemu dengan pemain-pemain dari Dewa. Ini lagi-lagi Ian yang menjadi tumbal ya, yang tanpa disangka-sangka Ian harus mengalami hal yang sama seperti เขาสวนเกือบตายเลยว่ะ tapi Nigma Galaxy kali ini bakal มาดิดีว่ามาเลยครับ yang seharusnya mereka juga เฮ้ยเขาอ้อมขวาว่ะ bahwa ini tidak menguntungkan untuk kedua tim. Namun ada seorang Dewa yang bergerak ke sisi kanan coba untuk mencari เฮ้ยเอาหน่อยตัวเดียว sudah mulai terlihat bahkan sudah ลงอีกเดียว menerima damage dari seorang Dew yang kali ini bakal terus menekan dari sisi kanan dan siap disambut oleh 2 orang sekaligus karena Dew juga dibantu sama 1 orang. ตัวนี้ก่อน di sisi atasnya. สวย Kali ini kanan kiri tidak ada keluar. นิดเดียวสวย Dan pada akhirnya menerus dengan salah seorang Karamel. Waduh,ครับdia wow. Virus coba untuk memberikan perlawanan terlebih dahulu dari jaraknya cukup jauh, masih belum berimpact karena memang dari seorang Dewa. สวย mentek dan balikเอาหน่อย seorang Virus. รีบเคลียร์ตีใหม่จะมา Luar biasa sekali ya. Ini namanya aim insting yang di atas rata-rata dipertontonkan oleh pemain dari Nigma Galaxy. Salah satu bentuk dari bagaimana baiknya makro mereka memprediksi dan juga melepaskan tembakan หัวดิวหัวหลังมึง tertentu. Dan kita lihat pun pertempuran Rain hampir saja เคลียร์ตรงนี้ก่อนน้อง oleh Dew. เป็นหนึ่ง Rain kali ini dengan 13 kill สวย poinnya tidak bisa berbuat banyak dan sudah ada Bams yang berhasil คือ kabur dari areal pertempuran tadi. เลือดไหล Ya, sedih คน memang dari tadi udah dilempar, maka dari itu 3 playernya berusaha มิรัวคือใครคือฟิวครับน้องฟิว yang ternyata เขาไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อให้เลือดพี่ไหลว่าทุกคน masih berhasil, tapi นั่นโกนหนวดแล้วไปโดนเขาเรียกอะไรสิวไม่ใช่สิวหรอกเป็นไฝขี้แมงวันพี่ตรงนี้ Terus mungkin muter lagi Nara Vehicle, di sana juga ada kulkas juga yang bisa dimaksimalin untuk membangkitkan คือ pemain ตัวละครเนี่ยไอดีเขาที่ให้มาเนี่ยสกิลไม่ครบระเบิดไกลก็ไม่มีเมลก็เลยไม่ได้เล่นระเบิดนะให้สต็อปเล่นแทนว่าไอดีสต็อปมีโอ้สวยมากเป็นปัญหามากในการจับสกิลตัวละครแล้วก็สกิลรถก็ไม่ได้ใช้ทุกคนนะก็เลยเปลี่ยนเป็นเคลลี่นะทุกคนคือไม่ได้เล่นตามสกิลที่พี่เซตไว้ได้นะเพราะว่าบางไอดีมันไม่มีไง Zonanya juga akan klasik banget ya, klasik banget. Dan kita lihat sudah Seng ada ya, pertempuran yang terjadi antara MBR แต่ว่า kembali. พอเล่นได้อยู่ Tidak bisa dihindari menit พอเล่นได้อยู่ 7, 8, 9 sering banget mereka memang harus berhadapan satu sama lain karena memang titik-titik rotasi atau mungkin pit stop จริงๆว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงพักนะครับ Dan kita lihat ini แต่เป็นลงรายการนี้ไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วเขาแจ้งมาว่ามีแข่งช่วงนี้ ก็เลยต้องให้น้องกลับมาแข่งแปะให้ฟังหน่อยพี่โอ้โหพี่ยังเอาตัวไม่รอดเลยครับน้องพี่ขออนุญาตแบบแปะแผลก่อนละกัน hanya untuk bertempur satu sama lain แพทเตอร์แปะแผลแป๊บนึงนะน้อง MBR punya โอ้ย peluang โหนตึงจัด untuk bisa maju lebih dekat tapi ada counter yang sangat luar biasa dari pemain paling anyar dari tim EVOS Japra kali ini. Ya, ini yang kita tahu alasannya ya dari seorang Japra kenapa pindah ke EVOS, tapi kalau kita lihat Rarkyo bertempur dia melawan api bisa ditumbangkan dari seorang
Raf juga datang memberikan bantuan di sisi kiri, namun Cibeng pun harus tertangkap. Lemparan granat bakal dimainkan. Raf satu cacat berhasil menumbangkan ke seorang Abai, namun masih ada seorang Wings di arah belakang. Memang terlalu jauh, kesempatan yang bagus untuk seorang Raf bisa membangkitkan Cibeng terlebih dahulu, membuat posisi dari Opi kali ini akan 1 versus 2. Raf coba hadir langsung maju tanpa pikir panjang, coba di backup oleh satu kawan dari area belakang, tapi Wings coba untuk menggocek. Wings berhasil menumbangkan ke seorang Cibeng, pertemuan jarak dekat tidak terhindarkan. Kali ini nampaknya masih dikeluar yang tepat dari Wings. 1 jump shot lagi. Raf belum selesai, bakal dicari, dimasukkan. Oke,ไม่ออกไกลไปโอ้โหเอาเรื่องโอ้โหอาชิวเล่นไม่ได้เลยสกิลนี่ก็ไม่มีนะสกิลจระเข้ไว้เช็คก็ไม่มีสกิลปาระเบิดไกลก็ไม่มีก็เลยเล่นเท่าที่มีไปก่อนนะตอนนี้ไอดีเมลไม่มีปาระเบิดไกลก็เลยต้องย้ายสต็อปไปเล่นปาระเบิดแทนก็อาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงแต่ก็พอเล่นได้พอเล่นได้อยู่ signifikan pemain dari EXP bermain lebih taktis di hari kedua kali ini, tidak menyia-nyiakan kesempatan dan โอ้ tidak ถ้าคือได้จัดสกิลแบบที่ใช้แข่งเต็มนะน่าจะได้มันอยู่ banyak dari kejadian yang di match day 1 untuk grup B tentunya. Ya, banyak perubahan ya yang memang coba dilakukan, tapi เมื่อวานอยู่ที่6นะครับคะแนนรวม tidak senyaman hari kemarin. ห่างกับที่1ประมาณ30คะแนนอาจจะตามทันวันนี้ถ้าฟอร์มดีทุกเกมอาจจะตามทันนะ hari kemarin yang bisa mengamankan posisi at least 5 besar 2 kali สกิลไม่ครบ berturut-turut เซ็ง di เลย dalam 2 กากีจบปะเนี่ยไม่เห็น ditutup ไม่จับเลย mereka- โอ้ยต้นเกมเขาไล่ยิงอยู่นี่ต้นเกมเขาไล่ยิงอยู่ kita masih belum selesai kalau kita melihat dari beberapa tim คล้ายๆเทม rotasi คล้ายๆซาเวียสมัยก่อนตีเนี้ย เจอไฟท์เจอยิงอย่างเดียวเลยเห็นปะดูมีความมั่นใจในการเล่นเห็นปะดูการกระจายจุดของเขาดิห่างประมาณเกือบ100 เมตรได้ akan bersiap untuk memaksimalkan zona yang memang sudah เนี่ยดิ terlihat dan มารับตรงนี้2คนเห็นปะ Ricky sudah ซ้ายฝั่งนู้น2คนเขามั่นใจมากเลยว่าเขากดได้เห็นปะ garis terdepan ternyata ada EXP di sana yang bakal coba hadir ดูดิการยิงการสแนปต่างๆดูดิคมจัด kali ini เพื่อนมาเติมละ cepat Aryo oke แต่ว่าถ้าเล่นหลุดระยะนี่ให้เด็กมาเห็นนี่เด็กมาแจมได้เลยนะ dikasih nafas sama sekali karena sekarang โอ้โหเข้ายากว่ะ EP แต่ว่า EP แข็งเหมือนกันนะ อีกหูดิดเข้ามาเลยว่ะเฮ้ยดีมาข้างหลังเลยว่ะทันไหมยังทันอยู่เอาเรื่องโอ้โหค้ำเพื่อให้ด้านหน้าเข้ามาครับ กากีตัดได้1 namun menjadi satu kali perhatian yang bagus karena Cobra udah mulai masuk ดีว่าก็ติดตีเรา tapi dia yang harus tumbang dari seorang Cobra ไฟดีนะกากีอ่ะจริงๆเขาไม่ได้ชื่อกากีนะชื่อกาเดียนอะไรสักอย่างนี่แหละมั้ง Expand harus tebang di posisi yang เอาเรื่องจัดดูการไฟท์การเติมการอะไรเว้ยวิดีโอจัดไปอีก 1โอ้ยดีนะวิดีโอไม่เห็นฝั่งนี้ Lebih awal yang akhirnya mereka bisa mengetahui bahwa akan ada satu tim yang akan naik ke arah posisi mereka. โอ้ยรถกระเด็น Tapi ada akrobatik yang terjadi dengan menggunakan. ดีว่าดิวจัดไปให้แล้วฮะ Dari sini pertempuran kembali terjadi ada SES Mantet masih main. Astaga, nih Bang Mantet tolong ya. Tanpa mengurangi rasa hormat Bang Mantet, respect banget sama Bang Mantet. Tapi kalau masih maksain bingung juga mau Iya. Apa ya? Tahu diri gitu ya. Tahu diri tapi nggak apa-apa. Kita support aja. Ini orang tua juga nih sebenarnya nih. Ya, kalau bingung Iya, Mantet tuh usianya sudah 32 kalau nggak salah. Wow, ya, wah saya manggilnya Om berarti besok-besok kalau ketemu. Nah, setยังไม่มีคิวฮะ Gimana kalau kita lihat SES bakal berhadapan dengan Opi. นิกมาไหลเข้าขวาได้นะมาแจมได้เนี่ยจังหวะเนี้ย Orang Bera masih belum menehi sasaran. Dia ada satu bonfire juga yang bakal coba di pop up. Stepping bakal coba dibuka. แจมได้ดีไปแล้วว่ะเอาหน่อยนิกมา Juga menutup jalur di area dalam karena ternyata di luar kedatangan Samu ada Nikma Galaxy yang bakal coba join ke dalam pertempuran. Bahkan Ember Yangแข็งอยู่ nembak juga dan memaksa setiap tim harus berdarah-darah untuk memasuki zona selanjutnya. โอ้โห Ternyata Karamel โอ้ juga โห harus โดน MB เจาะดิ Dua anggota pun harus tumbang. Miro coba untuk mengacau. โอ้โหโดนสวน Dirinya yang hancur. Satu เหลือดิวคนเดียว kesempatan dan Miro pun hanya meninggalkan seorang โดนหลังเข้าด้วยกากีเข้าหลังนี่ bermain di sisi atap dengan kesendirian. Jelas ini ฝั่งซ้าย MBR นี่เจาะฟรีเลย artinya harus saling berdempetan. Opi เซต kali ini โอ้โห masih OP bisa ditumbangkan เอาเซตก็ตายวะน่ะนี่เซตตายหมดแล้วน่ะ Opi Griffin terus เอาเซตตายติดท็อป 4 มา keenam. Dia ada Seth juga
เฮ้ยชุบได้ว่ะพี่ดิวชุบได้ว่ะ Posisi yang kelima. Two strong position yang Oh, diambil Liang, oleh yang ada 2 คนนะ Kagendra saat ini. Gua nggak tahu Mereka nih,ยิง tahu ฟรีดี akan มาก sudah ada pertempuran yang terjadi di depan Nih, mata. nih, Tidakดู mau สกิลที่เขาเอามาน้อง ๆ split position yang cukup baik, tapi ดู di การ sisi โซน ini mereka ternyata ดู sudah การ ada โซนของเขา Evos เอาเรื่องจัด juga akan menargetkan ให้อีโว posisi น dari Kagendra yang tidak ada pilihan อ้าวดิวได้กากีแบงค์ segera 1 bergerak karena beberapa เอาได้2kanอย่างเงี้ย Circle akan segera menutup Bayu. Wah ini sih mau nggak mau dipaksa ya Kak Gendra. Namun kalau kita lihat dari Ah, skor, sui. kelas batas bahkan Are You Okay nggak อ้าว bisa โอ้ยอีโวเอาหมดเลย tumbang juga bersama โอ้ยอีโวรัดคิวเราหมดเลยว่ะ Evos cukup nyayur akan kesulitan dari Kak Gendra. Namun nggak sampai ต้องอีโวเข้าตอนเนี้ยให้ MBA มารับทางนี้แล้วนิกมาเข้าฝั่งนั้นได้อยู่ teman-teman dari MBR yang memang sudah menguasai zona. Padahal tidak boleh disia-siakan kali ini terus menerus Oh, bakal Dilo, ditempel Dilo. pergerakannya tidak dikasih nafas. อ้อหอ Lima ดูที่สี่ Galaxy harus เอ้ยตัว membayar juga ทีมนี้แม่ง Indonesia. พลิกคดีเลยว่ะ Baru 2 poin eliminasi saja Iwonก็ไม่ตีสักที mereka kantongi yang mana ternyata MBR dari tadi ikut tempur tapi gak dapat kill. tidak Tidak bisa. bisa masak di tangan Rasya sudah pasti bakal dihilangkan. 4 lawan 4 akan terjadi. Mode class squad waktunya diaktifkan. Lemparan granat juga bakal coba dilempar terlebih dahulu kali ini. Udah ada damage yang masuk ke arah seorang Winezi. Namun tarik ke arah belakang. Rasya juga bakal bergerak. Abax menjadi garda terdepan kali ini dengan gagah berani menerobos ke arah 3 orang sekaligus ditemani dengan seorang Rasya. Masih ada flash freeze namun Jabra มีทีมไทยอยู่ทีมมีนิกมาทีมเดียวครับ โอ้โหอีโวเขาดีตึงจัดเลยว่ะไลน์อัพเนี้ยไลน์อัพใหม่อ่ะ Oke. Kita lihat dari seorang Aksen berhasil untuk beri-takedown. Benar. Woi. Berikan satu, memberi ke belakang. Bahkan ada Woi. Rasya. Duo yang mengerikan. Mengacak-acak. Iwon champ cuy. Tiga playernya pun ganas. Menyisakan seorang Winezi saja. อ้าวอย่าบอกให้ชุบอีกชุบเอาแต้มมาให้เขาโอ้ไม่ชุบ Tidak. อ๋อหอ Kembali dan tidak bisa โอ้ berbuat อีโว banyak ตึง pada จัดเลยว่าเฮ้ย Evos ไลน์อัพใหม่ตึงจัด kali ini yang berhasil mendapatkan Booyah. นี่ไลน์อัพจริงของเขาเลยนะนี่ Di luar dugaan dan sesuai เฮ้ยหน้าเหมือนเดอะคุดเลยว่ะขวามืออะ Kalau mereka อ๋อน้องคนนี้พี่เคยเห็นอยู่ Map Purgatory emang jadi พี่เคยเห็นอยู่วันแข่งอ่ะน้องขวามืออะ อายุเท่าไหร่วะเนี่ย Karena ini adalah memang น่าจะเด็กอยู่เลยนะ sesuai dengan ritme materi pemain dari EVOS Divine saat ini. Jadi pemain ไลน์อัพใหม่หมดเลยว่ะ super eye, เอาเรื่องจุด keempat bahkan kelima-limanya ya, kelima-limanya cukup ๆนานาชาติอาจจะได้เจอนะ ดูทรงแล้วถ้าได้เข้าไปอ่ะ orang di antara mereka ถ้าทีมไทยได้เข้าไปเนี่ยอาจจะได้เจอทีวีวอดีไวชุดไลน์อัพชุดนี้นะ Jafra dan juga เดี๋ยวมาย้อนดูย้อนหลังได้เลยว่าเมืองเขาลงไหนเนี่ยได้ถือว่าได้เปรียบ sebenarnya. Cuman yang benar-benar super snipernya ada di Jafra. Jadi ketika mereka mendapatkan semua memegang senjata marksman, ini akan menjadi kunci dari ritme tempo permainan mereka. Ya dan gue suka sama Evos yang mereka sadar akan kemampuan mereka kuat. ถือว่าคะแนนได้อยู่ Mereka akan terus menjaga jarak selama belum ada info berapa musuh yang tersisa di depan. Kecuali tadi karena udah 4 lawan 4, makanya Abak sama Rasya juga langsung maju aja di garis terdepan. Karena memang teman-teman dari MBR juga udah terpojok. Mereka cuma punya rumah sabun. Kalau sampai dibiarkan, jelas akan berbahaya sebenarnya untuk Evos. Maka dari itu, dengan 2 anggota yang menekan ke belakang, คนนี้ดังตั้งแต่ตอนปุนได้แชมป์เอเชียเฮ้ยใช่เหรอ อีโวรัชยา เฮ้ยเขาชื่อรัชยาจริงเหรอน้อง มันชื่อเหมือนคนไทยเลยนะ seorang Winezi yang tadinya ada di kanan. ฝากกดไลค์แล้วก็คนหนึ่งแชร์ให้พี่หน่อยแล้วมา เชียร์ดิกมากัน ใคร FC อีโวก็เชียร์ดิกมาไปก่อนนะครับ Itu yang membuat disitulah akhirnya MBR kehilangan momentum. Ketika ไม่ใช่รัชยาดิรัชยาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวให้สิริอ่านเลยดีกว่า Tadi heal point-nya tersisa 40 เดี๋ยวพี่ให้สิริอ่านเลย 40 heal point. Tapi tidak merubah ritmenya untuk terus แปลว่าอะไร Ya. อ่านว่าอะไร Dan karena dia Rasya. dia berdampingan Rasya. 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 Tadi. Hei,เขาชื่อ Rasya. Ini yang membuat Rasya. akhirnya Abax tidak perlu melakukan medical kit, bahkan dia sempat meng-knockdown 1 orang karena dia cukup percaya diri. สวัสดีพี่ธีรพงษ์ด้วยครับสวัสดีครับ Sempat miss dengan terknockdown. เตรียมตัวแล้วเสื้อกำลังเดินทางมาพี่ เตรียมตัวเลย Makro atau ไม่ใช่รัชยารัชยา atau decision ตรงจมูก making พี่เป็นไร dilakukan oleh pemain อ๋อมันเป็น Evos tadi tidak terburu-buru untuk มัน melakukan เป็น reviving. แผล Tapi พอดีโกนหนวดปุ๊บแล้ว untuk terus มัน melakukan เข้าเนื้อไปนิดนึง untuk terus เลือดไหลเลย dan tidak mengurangi power tempur sedikit pun. Nah itu dia ya. Dan kita akan melihat terlebih dahulu untuk match ซิก result-nya. มาได้ 15 คะแนนโอเคอยู่ Poin berhasil diamankan ที่หนึ่งได้20คะแนน oleh Evos อ้าว kali ห่าง ini. 5 คะแนนไม่เป็นไร Ada juga yang menyusul
dengan 19 poin, Nigma Galaxy 15 poin, MBR 11 poin, OP เอาเข้ารอบก่อน1-6 9 poin ternyata nih ya. ลูกกวาดห้องมาดีมาก Wah. Tapi cukup baik buat SCS nih, dapat 7 poin di match pertama daripada kemarin 2 match 0 poin gitu kan. สวัสดีพี่เอ็กซ์คนหล่อสวัสดีครับน้อง Semangat untuk น้องกัน Ngomong ซูเปอร์จิ๋ว e-sport สวัสดีครับ kali ini benar-benar nggak ada poin sama sekali, begitu juga dengan CM9 nggak apa-apa, begitu juga dengan Dewa United dan Void hanya mendapatkan 5 poin di match awal. TWE จบ Kita 12 akan เลย lihat ว่ะ di match kedua nanti seperti apa skema yang akan mereka mainkan. Betul, ini cukup menarik gitu kan. Tapi เดว่านี่เจอกับเราตลอดเลยนะ lagi ternyata เดว่าเจอกับเราทุกเกม kita di TikTok tuh rame banget Bapak ya. Oh ya. Tapi kagak ada tap-tapnya Bapak ya. Astaga. Nih, ini mohon maaf lahir dan batin ya buat yang di TikTok. Coba dikasih tap-tapnya, di boosting lagi tap-tapnya buat yang di TikTok. Nah, gas. Buat yang di YouTube, boleh tombol like-nya dipencet. Wih, santai, relax aja. Tap-tapnya santai aja bisa. Nggak perlu heboh sebenarnya, bisa Kayak santai. gitu kalau nge-tap. Oh gitu. Semangat. Semangat. Emang berbahaya kalau วันนี้ต้องได้ทักบุย่านะคะขอบคุณมากครับพี่ปุ้ยเมื่อวานนี้ไปสืบมาหลังบ้านทำไมอ่อนปกเปียกขาอ่อนปกเปียกขนาดนั้นอ๋อพี่เมลเขาไม่ได้เมื่อวานนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรอย่างที่พี่บอกอะรายการนี้พี่ลงทะเบียนแข่งไปตั้งแต่เดือนที่แล้วเขาแจ้งมาว่ามีแข่งมันก็เตรียมตัวไม่ทันเนาะเมลก็กลับบ้านด้วยแล้วก็มันใกล้ทุ่มหนึ่งแล้วน้องก็ไม่ได้วอร์มเมื่อวานนี้ไม่ได้วอร์มมีผลนะเห็นไหมมีผลมากๆเลยไม่ได้วอร์มอ่ะโคตรมีผลเลยต้องวอร์มแบบยิงในโซนสักหน่อยนึงแต่วันนี้น้องไม่ได้วอร์มเลยไม่เป็นไรก็เดี๋ยววันนี้มาเร่งเครื่องเอาพอได้วอร์มกันทุกคนแล้วปุ๊บมันก็ดีขึ้น Itu cukup melatih jari-jari มีผลนะมันอาจจะแบบมีผลโดยที่เรามองไม่เห็นอ่ะ Betul. Lari-lari หน้าพี่โดนเนี่ยกระทืบโอ้ไม่ใช่ครับน้องพี่จะโดนกระทืบได้ยังไง Juga gitu kan. ทำไมภาพมันหมองๆฮะ Kenapa jadi ภาพใครหมองๆบ้างภาพพี่ปกตินะ Cepetnya kayak gitu tapi oke nggak ขอบคุณน้องหมูกรอบที่กด follow ครับขอบคุณมากครับ kita langsung masuk menuju map yang kedua ใครพิมพ์เหมือนน้องหมูกรอบนี่ขอบพระคุณมากเลยครับ ini dia kita akan masuk ปักหมุดให้เลยเนี่ยkedua ขอบพระคุณมากลายขึ้นบินมาแล้ว let's go survivor เมืองนี้น่าจะงัดกันดีว่าเดี๋ยวดูว่าแพ้หรือชนะ tap lagi dong เมื่อวานนี้ถือว่างัดชนะนะหรือเปล่าวะ dan kita ไม่แพ้ไม่ชนะเมื่อวานเนี้ยถือว่าไม่หมดตี daerah Snowfall menuju ke area stadium kali เดี๋ยว ini ดู dan หน่อย ternyata ว่า untuk Snowfall masih เดว่ากับ jauh เด็กมา berbeda ใครจะ dan akan saling bersinggungan seperti hari ถือว่าเราได้ซ้อมด้วยไงได้ซ้อมไฟต้นเกมด้วย melihat แต่ว่าเรายังไม่เคยพลาดนะจริง sama rata ๆแต่ก็เกือบพลาดวันเนี้ยWOIN เขามาแจมว่ะเฮ้ยน้อง cukup berdarah ๆต้องจัดแล้วมั้ง Iya, di stadium, di Forest Red, di Snowfall. อย่าแตกที่แรกนะน้องเอาให้อยู่ Di sini Forest Red pertempuran yang terjadi kali ini antara EVOS dan juga ขอ1คิวก่อนดิกมาขึ้นนำหน้าจัดมา dari Nigma. Ada Cobra yang mendapat Cobra. pressing tapi berhasil menjatuhkan 2 orang sekaligus. โอ้โหโดนด้วย Cukup cepat. เฮ้ย Positioning dan เย็ดสวนเลยระยะประชิดยิงหัวเกินไปว่ะ Tim Malaysia harus puas pada posisi ke-12 setelah Oh, memenangkan ตึงจัดเลยว่ะอีโวนชุดนี้ EVOS tentunya. มาดิ Ini menangkannyaเอาหน่อย game kali ya. Tapi oke, kita ngelihat terlebih dahulu untuk stadium kali ini bakal terjadi pertempuran juga karena Top, memangใจเย็น top น้อง ada Nigma Galaxy yang akan bertemu dengan Dewa di Purgatory ketemu di Cok, Alpha ketemuต้องเจาะ jodoh emang gak kemana langsung dipaksa pastinya oleh teman-teman dari arah Dewa juga. Tapi kalau kita melihat dari segi resource yang dimiliki oleh Nigmaเอาหน่อย Galaxy sama sekali belum Top mumpuniโดนโถม untuk ละ pertempuran di early. Gak ada press, ini bakal jadi lembek banget. Bahkan kalau kita lihat lemparan granat yang dibuka sama seorang Karamel itu sebenarnya cuman memberikan pressing aja, tidak เฮ้ย maksud lebih karena เขาตึงกำลังจัดเลยว่ะ dia pun sudah mulai disambangi oleh para player dari arah Dewa yang melakukan เขาตึงกำลังจัดเลยว่ะ dulu Bapak ya. Iya benar banget, tapi masing-masing sih source-nya kalau kita lihat ini cukup minim karena mereka benar-benar fokus bertempur di areal gedung terluasnya. Sementara untuk sisi lootingan sendiri itu tidak terlalu banyak karena lebih banyak di bangunan-bangunan yang lain dan kita lihat mereka masih สวยเฮ้ยมาดิ sudah ada เอาเรื่องจัด yang เอาโอ้ main aksis tapi sorry maksud saya เอาสวย dari Nigma Galaxy tapi เอาล้มซ้อมเหมือนกัน play yang สวยพี่ต๊อบเหลือตัวเดียว sangat baik
baik dan kita lihat Itu dia. masih ada Dewa Resya. What? Dewa kali ini harus diratakan. Ada Kita meluk. Enigma Galaxy. Padahal dua Enigma anggota Galaxy. dari Enigma Galaxy Au udah liang. take down duluan. Justru serangan balik yang dilakukan oleh Enigma Galaxy. วันนี้ได้วอร์มเอาเรื่องอยู่ Dari luar tidak เอ้ยพี่ต๊อบแฟนใครอะทำไมตึงจัง yang sudah terlampau melepas pertempuran dan fokus แต่ไปลุก ke ไปหาแม่ arah lain. เขาทำงานอยู่ลุก Justru ไป harus terpick up satu persatu nih Papa ya. Iya. Ada super gamer chat. อ๋อมีคนมาแจมว่ะมีคนมาแจมว่ะเดี๋ยวเจอ Pantengin sosmednya Oh, Dunia Games siapa jam, Wah. karena ada EVOS yang bakal jadi juara. Oh. Oke. มาสินี่ไงโดนสวนนี่ไงล่ะ Garis lembek. Keras. Garis Iya. keras. Kalau lembek karbitan. โอ้มาแจมว่ะโดนสวนไปนิด dan นึง kita lihat di sini kembali.ได้ตังค์เท่าไหร่ครับ Tadi, เห็นไม่เห็นขึ้นอะไรแล้วอ่ะเนี่ยเขาเห็น kena landmine. Iya iya. Kan udah nggak ada siapa ya. คนที่ไม่ใช่เอ็นเจ็กคือใครน้องฟิวฮะ อันนี้เป็น ID ของรายการนี้เขาให้มานะแต่ว่าเขาไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อให้ itu ya lapangan Lapangan basket. basket. มีให้แค่3 ID Nah, กำลังขออยู่เขาไม่ให้ของอยู่เมื่อวานแล้วเนี่ย ini mereka cukup rapi, tapi yang kurang dari posisi tadi adalah visionnya. ที่ไม่ได้แคะขี้มูกว่าน้อง Ada dua pemain มีเป็นแผลตรงข้างจมูกว่าน้องเนี่ยตรงเนี้ย yang enak banget Ah. melakukan shooting di belakang. Ketika ไอ้เลือดไหล ขอ justru ห้าม mereka เลือดไว้ก่อน membawa perubahan. Senjata seadanya yang dipegang oleh dua orang pemain tadi รีบ itu โกนหนวดจัด ditutupi oleh dengan ใบไม่โกนไปโดน looting ในนี่เลย yang cukup layak untuk pertempuran jarak dekat seperti tadi dan mereka akhirnya lebih unggul. โอ้ไฟลุกขึ้นหัวครับวันนี้ขออนุญาตนะครับ เอาแต้ม ทดแทนเมื่อวานด้วย Dari Enigma Galaxy ternyata sangat-sangat tepat untuk men-take down Dewa yang sudah terlanjur komit. Namun memang komit yang dilakukan เดี๋ยวพี่เช็คให้น้องเห็น terlalu lama sehingga itu เห็นใส่เสื้อตัว L เหรอพี่สั่ง S ให้เองไป dua player dari เอ้ย S กับ M อะ melakukan มันใส่ใหญ่ๆขนาดนั้นเลยเหรอน้องเห็น bisa หรือว่าเอาไปขายหรือเปล่า di early game. Tapi kita melihat pada ซ้อมถึง akhirnya 4 eliminasi ให้รอด Enigma Galaxy udah ต้น mulai เกมพี่โดนลุมตลอดทีละ2 3 Kita 4อยากให้ tahu di hari kemarin nggak terlalu bagus untuk ก็ Enigma Galaxy. การ tapi 1-4 เนี่ย hari มัน ini gua rasa มัน mereka เพิ่มในเรื่องของไหวพริบ bermain secara berbeda ไหวพริบ di hari yang มัน kedua มัน untuk ชนะต้นเกม Namun 1 ต่อ 4 มันยาก di sisi, มันทำได้ยากมากจะทำแบบให้ชนะตลอดอะยากมาก moving yang mana เราไม่ต้องไปพยายามเอาชนะ fokus เราแค่ tapi 1-4 mereka เพื่อเพิ่ม mencoba ไหว untuk พริบ bermain ในการ pinggiran terlebih dahulu, หาจุด menyisir ลง area การ snowball, เล่น Pak. การดัก Benar banget. การเจอหลายคนรุมอย่างเงี้ยเราจะเล่นยังไง เราเพิ่มส่วนนี้ Dua tim ya. เราไม่ต้องไปโฟกัสเอาชนะครับน้อง มันชนะยาก Satunya sudah pergi. การชนะบ่อยๆไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้น Lain dan juga Tiger Wong. ดีครับพี่เอ็กซ์ขอบคุณมากครับ25 ดาว Sudah capek. เข้าใจเนาะพี่อธิบายแค่นี้ Sekarang tim berikutnya adalah ลง 1-4 อย่าไปโฟกัสว่าเราจะต้องชนะ 1-4 ทุกเกม Mana ya bisa sampai ke เราเพิ่มเรื่องอื่น เพิ่มไหวพริบ Garisan, tadi dia lari ke garisan. Karena การเลือกจุดลง ada penghuninya ya, Iya. Kagendra. Iya, iya. ความพร้อมได้ปืนนี้พร้อมไม่พร้อมหาการหามุมดักต้นเกมอะไรเงี้ย Positioning yang cukup baik dilakukan oleh pemain มันเป็นการไฟท์แบบ dari แข่งกับเวลาด้วย commit movement dilakukan oleh Rasya, dikawal oleh Aimgat dan juga Jafra dari sisi kiri dan kanannya. Sementara Abax ดีครับพี่เอ็กซ์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ satu โอ้ย senjata marksman yang sangat ยิงหัวอาบักนี่โอ้โหโดนสวนคืนเหมือนกัน counter play dari salah satu sniper pemain dari Sam9 kali ini kita lihat sudah ada commit move dilakukan oleh Rasya, coba melakukan counter sudah ada mencerahkan di sana masih bertahan coba ยังไงครับ dibawa ยังไงครับ lagi. Jafra ยังไงครับ mencari เฮ้ยค้ำดีจัดเลยว่ะ Zen yang juga berusaha mati ค้ำดีจัดเลยว่ะ Mikacha yang โอ้โห F9 lawan AMG tidak bisa โอ้โห อุ้ย dan akhirnya Sam ดาว2อีโวเหลือคนเดียว posisi ke เอาแล้วงานหยาบแล้วเซตมาครับ Dua tim แล้วดีดขึ้นมาแล้วด้วย Korea, dua tim Malaysia lebih tepatnya diratakan สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สิริวัลย์สวัสดีครับ yaitu EVOS kali ini ใครกด follow yang cukup mengerikan. Namun, follow ขอบคุณมากนะครับ masih belum selesai, masih ada 9 tim juga. Bahkan kalau kita lihat pertempuran juga akan terjadi kembali di Jazz. Oi. Satu tembakan kejutan membuat dari seorang วันนี้ดิวมันต้องโชว์ไฮไลท์แล้วล่ะ terlebih dahulu. Namun bola bantuan dari temannya cukup berguna menumbangkan satu anggota dari arah Tiger Wang. Pakaran juga harus ter-take down. โอ้โหโดนหน้าโดนหลัง Bahkan harus terjatuh โดนตัว di ครบ sana, seorang di bas. โดดปาดไม่เช็คตัวครบ Satu jam set coba dicari berputar kembali Sulit. masih belum dapat dan Oh. kebingungan sudah membuat Tiger Wang pada harus kandas di posisi yang ke-9 Papaya. sayang banget ya Tiger Wong capek-capek looting diambil sama Oh iya benar. Iya benar itu snowball. lootingannya full banget. อีโวนี่มาเลเซียอีโวของอินโดนีเซียครับ Karena tadi memang dari awal posisi mereka melakukan pressing ke arah พี่เห็นในทวิต Sam9 ใน Instagram เขาปล่อยประมาณ3ตัวเลยนะ tidak terlalu banyak cuman ปล่อย sempat Bitter Fight AWM เซม tadi. 13 akhirnya kita คือปล่อยออกจากสกัดเลยอ่ะ tadi kenapa Forest แล้วก็รับคนใหม่เข้ามา3คน diperjuangkan oleh EVOS โอ้โห karena itu yang tadi saya bilang
salah satu เอ็กซ์สวัสดีครับ hal ประ yang คำน้อย paling penting ต้อง di มา dalam map ตึงนะครับ Aida ได้เลยครับวันนี้มาแน่นอน Alpine dan juga นี่ Nextera แอด adalah ผมขอซื้อ Nextera itu ขอ adalah ซื้อเสื้อตัวนี้ akses- Galaxy ตัวหนึ่งได้ไหม akses, ขอซื้อเหรอ yang ada ซื้อเสื้อนิกมาซื้อได้แค่จากทางสังกัดเลยอะ daerah เพจสังกัดนิกมาเลยอะตัวละเป็น1,000 กว่าบาทนะ direct akses yang bisa dicapai คือพี่ก็ยังไม่ได้เลยอะเสื้อตัวใหม่ยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย ke daerah Snowfall, ke daerah Garisan. เป็นผ้าที่ผลิตจากเยอรมันนะครับ Ke Militia pun juga posisinya enak banget tuh. Makanya Forest Red jadi salah satu drop zone yang สวัสดีพี่เอ็กซ์สวัสดีครับผม mungkin คือใครมี bagi, ค่อนข้างจะลิมิเต็ด nanti ส่วนมากจะเป็น juga akan FC diberikan beberapa tim. Karena เกม seperti .a Scream, .a2 เขาซื้อกันเพราะว่า hari ini, นิกมาคนรู้จักเยอะ kalau .a2 ก็คนดูเยอะมาก di grup A, ถ้านิกมาแข่ง yang lebih .a2 นะ yang คนดูประมาณ mungkin 3-4 หมื่นอะ masih, ในทวิตอะ โคตรเยอะ mempertimbangkan untuk mengambil daerah FC ทางด้านของ Nah, ini .a yang เกม menarik โมบ้า pada นี่ ini, เยอะมากเลย bagaimana nantinya mereka akan saling mengkontes เฮ้ยกากีดูกากีการโซนของกากีเห็นปะ kendalikan di early agar มีความกล้าเล่นนะ mereka นี่มือระเบิดเอาไฮโตะมาด้วย game bahkan late game Kagendra ถ้าเกิดพี่เมลไม่ได้เฉิดฉายพี่เมลไม่มีสกิลปาระเบิด tempo slow kali ini tidak bertempur dengan siapapun hanya ผมขอการันตีเลยครับเสื้อนิกมาดีมาก ใส่สบายมาก ใช่พี่อยากใส่เสื้อนิกมามากเลยนะ แต่มีแค่ตัวเดียวตอนเนี้ย bisa juga mendapatkan ตอนไปเวอร์ซิลี่แลกเสื้อเขาไป2 ตัวบ้าง Poin kali ini yang udah mulai datang menuju ke arah Forest Red terlebih ม่วงดำใส่แล้วเท่จริงๆของจริงใส่ไปห้างนี่แบบ dibuka Kaing คนนี่เลยนะ satu drone sudah diterbangkan info didapatkan ส่วนมากผู้ใหญ่เขาจะดู .a ไง Kaim Gat di sana yang di เขาถามว่าได้เสื้อนี้มาจากไหนอ๋อสั่งที่เพจเอาครับ Gat juga yang pastinya แต่พี่ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นทีมฟรีไฟนะ Gat nih ya Iya. Aim สั่งที่เพจนิกมาได้เลยครับ Madegat ตัวเท่าไหร่อ๋อตัว1,000 กว่าบาทครับพี่ Aduh, ini satu itu dia. ถ้าเป็นฮูดก็จะประมาณ1,700 บาท Satu Betul, build. betul, betul. Oke, dan ternyata langsung ต้องเป็นคนที่อินกับ aja, tapi kita coba lihat การ apa ติด yang ตาม dilakukan ทีม oleh pemain-pemain Himon สังกัด berikutnya. นิกมาจริงๆนะถึง Masih di area จะกล้าซื้อ Forest อะ dan sepertinya หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบมีการมีงานทำส่วนตัวอยู่แล้วแต่เด็กๆน่าจะซื้อยาก sini-sini aja. เพราะว่ามันราคาค่อนข้างสูงสำหรับเด็ก Ini นะ mereka bakalan kemana ini? Ini zona แต่สำหรับคนที่ชอบ yang bawa mobil juga เท่าไหร่ก็ซื้อ ambil SIM, นะ ya udah. แพงเท่าไหร่ก็ Dan ซื้อ lihat sini ada ความ MBR ชอบ yang มัน ternyata melihat posisi landing dari มันถูก AIM เสมอ dan langsung di commit begitu aja. ถูก AIM ใจ hanya menggunakan pistol เหลือคนเดียวครับ J18 อีวอน yang tidak bisa berbuat อี banyak. วอน Dikeroyok oleh ได้คิวเยอะนะต้นเกม tapi แต่เหมือนจะไม่รอดหรือเปล่า untuk bertempur sampai MBR di เขาเดินเกมดี โอ้โห tidak bisa. เฮ้ยเดี๋ยว วางเป้าขึ้นขวามือแต่ Kombinasi lagi. Ini ยิงดาวด้านล่าง penting หรือว่าเพื่อน banget อีกตัวหนึ่ง ketika ยิง kita baru aja di revive kita juga ผมสั่งท่าด้านหลังมีลูกพี่ติด โอ้โหเกินไปว่ะมันทำได้เหรอ Siapa dan kita lihat pertemuan ไอ้ kembali. โวนะอ้าวไอ้โวเหลือคนสุดท้ายครับ Bali harus di knockdown tersisa. อยู่นี่ฮะ Abax yang tidak bisa ไม่รู้ว่าจะรอดไหม karena Abax pun ถ้าจบไวก็จะได้ประมาณ12 แต้มอู้เยอะนะ Ya masih seadanya. เขาได้ Jadi 8 คิวไปแล้วอ่ะ tidak bisa melakukan แต่ดูแล้วเหมือนจะรอดยากมาก ต้องมีแทนดิต Kita lihat tidak ada medkit sama sekali, tidak ada glue wall, tidak เสื้อที่เว็กใส่มีขายไหม dan juga ตัวนี้ hanya bisa ใครจะสั่ง ranking เสื้อตัวเนี้ย agar tidak terdeteksi ตัวนี้ก็ใส่ดีนะ oleh pemain-pemain MBR tentunya. betul berarti tinggal ngamanin placement aja พี่ต้องไปคุยหาร้านที่ออกแบบเสื้อตัวนี้ให้ ถ้างั้นน่ะ Pun Abak coba untuk membangkitkan masuk dalam zona yang keempat cukup tricky kalau nggak ada pertempuran karena bakal menjadi target dari เฮ้ยนิกมาแจมได้นิกมาน้องแจมได้ใกล้ๆอย่าไปแจมเลยน้อง ไม่ได้อินกับนิกมาแต่อินกับเอ็กซ์เพนชั่นและเด็กๆโอ้ยขอบคุณมากครับพี่ปุ้ยครับ โอ้โหนี่พี่ปุ้ยนี่ของจริง serangan balik coba dilakukan oleh นี่ไงกระปอมแจมจนได้ครับ dan berhasil men-take down satu ปุ้ย player นี่ของจริง di sana. Dilanjutkan kembali ติดตามมาแบบตั้งแต่ต้นจนใกล้จะจบแล้ว persatu dari lawannya alias โอ้ดูนิกมายืนเรียงหน้ากระดานนะยิงแจมกดลงมานะครับ Kita lihat misalkan dua anggota saja 2 lawan 3 yang terjadi langsung coba dimasukkan dan nampaknya dari G9 harus pertumbangkan gol yang begitu แข็ง banyak จัด buat เลยว่ะ teman-teman เซต orang Bara karena memang นี่ Bara โค้ dalam ชเขา posisi yang tidak enak. มาลงเองเลยนะ Posisi yang terbuka kalau sampai โอ้เดี๋ยวได้คิวฮะ dan juga itu bakal jadi masalah yang sangat besar namun เกมนี้พี่มีแววเหมือนจะได้แชมป์หรือเปล่าว่า tapi masih โอ้วงออกไปซ้าย gol yang begitu cantik. โอ้ยากว่ะยากวงนี้ยากอยู่ Tapi tidak akan dibiarkan terlalu lama OBI sama-sama. ไฟท์ดีจัดเลยว่ะ OBI เนี่ย Coba di take down juga kali ini. Masih ada 3 anggota. Kopi กระปอมวันนี้เป็นฟิลครับเมื่อวานเป็นกระปอม เมื่อวานน้องฟิลไปธุระมา Posisi ke-8. Luar สองคนนี้ biasa, พังทั้งคู่ sangat baik dipertontonkan เอ้าชุบข้ามกำแพงครับ pemain-pemain dari OP อ้าว tadi Bayu dan งานเกิดแล้วอย่างงี้ apa yang dilakukan oleh pemain-pemain dari MBR tadi beberapa พี่ dua bahkan เอ้าซ้ายมือ out โอ้ of โห position bahkan ada แมนเต็ด overpick tadi kita lihat tapi โค้ชทางด้านของทีมเซตครับ menjadi- harusnya โอ้โห menjadi satu นี่ไง pelajaran buat เฮ้ยนิกมาจากกากีมาดิ
ketika mereka tadi berhasilพี่สต็อปก็สวนคืนเหมือนกันครับนี่ไงพี่สต็อปเอาไปหนึ่งกับปอมชุบได้ไหม tapi ketika Oh, mereka Kapom. melakukan reposisi atau ไม่ใช่ฟิวอ่ะฟิว reload, โอ้โห seperti สต็อปโดน tidak ว่ะ ada, โอ้ยเขาตึงจังวะ tidak ada langkah antisipasi bahwa tiba-tiba saja ada pemain-pemain dari OP yang datang dari Snowfall mungkin ก็มีรถอยู่ yang ด้วย memotong pergerakan mereka menuju circle berikutnya dan kita coba lihat Mantet aduh โอ้ชุบได้โอ้โหดิกมาเสีย2ครับโอ้โหเสีย3แล้วเหลือดิวคนเดียว bagus. Bang bisa โอ้ยทำไมเขาตึงจังอ่ะ nggak di Mantet lihat ada damage nggak dia Iya. เดี๋ยวแมป Beneran เบอร์บิด้านี่ต้องเจอกัน dan terima damage yang ada. waduh Ya ampun Mantet jangan kan ngasih malah Oh, terima. Iwonคนสุดท้าย tapi melihat นี่ ada นะครับ lagi sambaran เรียบร้อย yang อี coba วอนจบอันดับที่ dilakukan 6 oleh OP. Menumbangkan Ivo juga นี่ไงล่ะพี่ดิวจัดให้ banyak tim yang harus พี่ดิวจัดให้ yang bersamaan Kagendra juga bakal dibegal kali ini oleh teman-teman Nigma. Terimakan zona juga sedikit demi sedikit tapi Surya coba untuk buka jalan di area belakang di mana Arioke juga bakal coba melakukan reviving. นี่ไงพี่ดิวจัดให้ นี่ไงล่ะโอ้2ไม่ตาย โอ้โห terdekat tapi dirinya tidak akan bisa โอ้โห2เม็ดไม่ตาย di posisi yang kelima. Wah, Mantet berhasil menerok dan satu orang pemain di sana. Ternyata saya yakin itu hasil dari nyambung ปืนกากีทุกวันเลย nyambung damage. Iya, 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 Ya, iya. nyambung มันไม่ได้ไฟ damage. ตรงๆนะน้อง Iya, patungan damage. ๆแต่เขาตึง Saya เขาตึง nggak จริง yakin เขาตึง itu, จริง hasil upaya keras dari seorang Mantet ya. Nggak apa-apa. Dan kita lihat sini sudah OP dengan 9 kill sejauh ini. Tidak ada upaya reviving untuk pemainnya yang harus tereliminasi tadi ada Cibeng. Dan sudah ada positioning yang cukup baik di mana pemain-pemain dari OP di lock habis-habisan oleh posisi yang ditempati oleh pemain-pemain SS. Tadi sempat kehilangan 2 orang pemain tapi ลีกอินโด mereka sudah ไม่สนุก berhasil ต้องแข่งกับทีมบราซิลถึงจะ Yang menarik มันตึงๆ adalah โอ้โหยากครับ Mantet แข่งกับบราซิลมัน ternyata คนละโซนกันเลย sudah mendapatkan ปิงแน่นอน มันจะซ้อมไม่สนุก dia นะครับ hebat. ตอนนี้เราซ้อมได้กับ Dia berhasil mendapatkan มาเลเซียอินโดเวียดนามเพราะว่าอยู่ในโซน satu pemain mereka เอเชียไงมันไม่ปิง มันไม่ปิงพอซ้อมกันได้อะไรเงี้ยพอไปเจอกันได้บ้าง Aduh, itu ทัวร์นาเมนต์ก็ได้อยู่ประมาณวนอยู่โซนนี้แหละ Kemakan zona, RRQ juga harus tendang di แต่ถ้าไปโซนนู้นเลยโอ้โหเน็ตปิงแน่นอนยังไงก็เล่นไม่ได้ Kagendra harus menghilang, menyisakan OP dan juga set kali ini 3 lawan 3 akan terjadi. Rafres dan juga Muel sudah mulai melihat มีตารางคะแนนไหมครับไม่เห็นเลย dari arah lawan. เดี๋ยวดู langsung cukup satu tappingan dari serang Rafres. คะแนนน่าจะดีอยู่ตอนนี้ Serang Farah dan langsung bisa di end kali ini mengungguli jumlah objektif player. Teman-teman dari OP wajib untuk bisa dapetin buya kali ini karena mereka cukup unggul. Kalau kita ngelihat dari live juga ini sisa 5 berarti masih ada 2 anggota lainnya yang sedang tidak bertempur. Artinya mereka Kayak satu Syam. tim 3 lawan 2 berarti ini menjadi keputusan yang jelas. Mereka akan melakukan inisiasi rush terlebih dahulu. Datang dari Oh, sisi OBI. kanan dari seorang Raf. เอ้าไม่มีไอ้วอ Terlebih dahulu dan มีสิทธิ์ตายเนี่ย berhasil. Kali ini โอ้โห berubah เหลือคนเดียวแล้วเหรอ Mata โอ้ย sendirian. แมนเต็ดแมนอ้อโหแมนเต็ดเรียบร้อยเลย โอ้พี่ใหญ่ว่ะ mendapatkan buya. โอ้โหเขาพากมันมากเลย Mantet nggak แม้ว่าจะ turun ke bawah. ฟังไม่ออกก็ตาม Nggak bisa karena ya itulah sudah ada kekakuan di jempol ya, nggak bisa diturunin. Wah, biasanya kan kalau yang lebih expert tuh sambil melompat ya kan, Ya, sambil nurunin ya. Turunin aim, pelontarin langsung keluar. Wah, itu Iya dia, kan? itu dia. Jumpsuit, pelontarin, tak langsung keluar, tak. ทีมไทย6บราซิล6ครึ่ง Ah. ครึ่งเลยมันมากบอกเลย Salah satu โอ้ปิงครับเราไม่มีทีมงานจัดให้มันก็ยากครับน้อง sangat-sangat ๆการจะเจอกับบราซิลได้นี่ก็ต้อง area lootingan mereka aja ต้องเป็นงานออฟไลน์เท่านั้นเลย คือต้องบินมาเจอกันอะ saat ini. Dan ไม่งั้น juga มัน arah ไอ้นี่มาก rotasi เลย yang mereka lakukan juga tidak terlalu jauh. Full lootingan, mereka memenangkan pertempuran dengan cepat, dengan rapi, mengambil source dan mereka manfaatkan dengan baik sampai ke late game walaupun cuma bertiga. Nah, itu dia ya. Ini yang ngebuat akhirnya Poppy juga udah ไม่รู้ว่ามีตารางคะแนนให้ดูไหมทุกคนแปลให้หน่อย เขาบอกว่าโค้ชดิกมาหล่อมากเป็นคนรักลูกรักครอบครัวสมควรแล้วที่ได้แชมป์โปรลีกซีซั่นที่ 7เนี่ยเขาบอกอย่างนั้นนี่พี่แปลให้แบบตรงๆเลยนะ สวัสดีครับท่านชวานสวัสดีครับท่านชวานวดีศรีสวัสดีครับ juga sudah mulai bisa memegang kendali. Setidaknya tadi pada saat mereka di early-nya udah ditabrak habis-habisan gitu kan, bahkan di mid game-nya juga udah menyisakan sendirian, tapi satu player bisa nge-bait cukup lama menurut Benar. Ini saya lagi nge-review hasil pertempuran yang tadi ya. ก็อยากให้พี่แปลเองอ่ะพี่ก็แปลประมาณนี้แหละ Dengan apa yang dilakukan OP sebenarnya jujur.
Ini โม้เฮ้ยไม่ได้โม้ครับน้อง uji coba. พี่ก็พอฟังภาษาอินโดออกนิดนึง Serius. Oke, nih, Iya, nih. ada yang menarik dari apa yang mereka lakukan di untuk map Alpine, makanya saya coba review kembali mulai dari skema pertempuran yang mereka buat, terus pemilihan posisi di daerah Snowfall. Ini juga penting karena นี่เขากำลังวิเคราะห์ถึงแมปที่ผ่านมาอยู่ antisipasi dua hal di Snowfall. Padahal Snowfall kan terbagi dari beberapa titik pertempuran. Lantai 2, lantai 1, patahan dan juga atap. Oke. Ada 4 titik dan mereka tidak terlalu menye-menye untuk menguasai semua titik. Mereka cukup fokus melakukan pressing dan tiba-tiba bisa melakukan backstep. Ini hal yang cukup menarik. Terima kasih untuk OP Griffin ya, memberikan pelajaran yang cukup berharga untuk match kedua kali ini. Ya, itu dia ya, biar bisa kalian terapin juga gitu kan. Tapi ini dia kita melihat ตอนนี้ dahulu ada เด็กมาก14คะแนนเฮ้ย 26 poin didapatkan oleh OP Griffin. เกมที่แล้ว15เกมที่14เอาเรื่องวันนี้ได้อยู่ 14 poin serta EVOS dan juga poin masing-masing 13 dan juga กากีเท่าไหร่กากี Tadi kita dapat info ada berapa? นี่ที่3 14คะแนนเท่ากัน 9.000 กา 5.000 like. อ๋อกาเกนด้าเขาชื่อกาเกนด้า gas tuh ya. 5.000 like Papayat. กาเกนด้านะน้องไม่ใช่กากี Kapan lagi kitaกาเกนด้ากาเกนด้า Target Fargoy 1 menit. Nah, 1 jam. Jangan. Jangan ya, 1 menit. ได้เป็นชื่อย่อเขา Lama menunggu. K A G E ชื่อย่อเขา Lu mau pulang jam berapa? Iya benar saya juga ya. Tuh, Nah, เรื่องรองเท้า ini เฮ้ย dia ya, โอ้โห Papayat น้อง udah เนี่ย ngasih พี่อยู่ challenge, คุยเรื่อง kasih รองเท้าอะไรครับ paham, tombol like-nya tembusin 5.000. เงียบ Yang เงียบ nonton udah tembus 10.000. Yang ถามเรื่อง Free Fire นี่ udah banyak banget. เรื่องรองเท้าทำไม Tap-tapnya jangan lupa di TikTok, yang di YouTube like-nya ya. Nanti ini gua omongin lagi nih, nanti pas di in game kan rame lagi, gua ingetin lagi buat โกครับ biar Papayat di Jangan lupa. akhirnya Ya, 5.000 like Joget Fargoy 1 menit. Pargoy ditutup dengan Ini Pargoy. habit kita sekitar 1 tahun lebih yang lalu ya. พี่จะเอาแชมป์รายการนี้พี่บอกไว้เลย Kalau enggak makan nasi goreng, makan cabai. เฮ้ยเราคนเลือกอันนี้เราคนเลือกไม่ได้หนึ่งไม่เป็นไร Makan bubuk เอาเขารอบก่อน Roma, เดี๋ยวเราไฟนอลเดี๋ยวว่ากัน sama itu ya. Sampai disampoin. Iya bener lagi. Pernah siapa sikat gigi sampo? Pernah siapa yang ngetes disampoin siapa? Kau legacy yang sangat Kau luar kalau alay biasa banget. ya. Iya. Nggak. Challenge setelah saya waktu itu sudah berangkat dari tempat เรา ini. เมียไปโอ้อะไรนะ ไม่ใช่ครับน้อง โอ้โห Siapa sih yang ngetes make Saya hasmat kap. itu siapa yang ngetes? อันนี้แบบไม่โกนบาทครับน้อง Masa make hasmat itu siapa? Ya kan gitu nggak ada gitu. Angkasa. Aduh ya Allah, itu keren banget itu Iya. gokil ya. Iya itu Ya, dia. oke besok Thank you, Van. pakai hazmat lagi. พรุ่งนี้ Biasa sekali ya. Tapi buatวันที่เท่าไหร่ kalian yang pengen top up jangan แข่งพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนครับผม websitenya di เก็บคะแนน4วันครับ duniagames.co.id/top trip up biar วันละ kalian 5 เกม bisa ทั้งหมด beli 20 mudah, 20 เกม murah dan 100% aman dan murahnya ini tuh harganya guys harga coret guys ya. Jadi nggak perlu lagi kalian nunggu diskon karena harganya tuh udah diganti guys. Bener banget dan jangan lupa juga ini saya sudah tukar jaket. Lah curang banget. Banyak. Curang banget tapi di situ. Nggak ngajak-ngajak loh ya. โค้ชทีมเย็กรักเด็กเอ็นอยู่นะไม่ใช่ครับน้องไม่มีครับไม่เคย Iya nih buat kalian. นี่ Mungkin langsung สาบานให้ตายเลยครับไม่เคยครับ Terin merchandise yang ada di sana dengan cara kalian download aplikasinya dulu. รักครอบครัวครับน้อง dg.live/dgapk. ไม่ได้มาดูนานวันนี้สายลมและแสงแดดสวัสดีครับผม ไม่ได้มาดูนานมาถึงต้องกดไลค์ให้พี่แล้ว แล้วก็กด follow ให้พี่เลยเดี๋ยวแม่ที่พี่ปักกดไว้ให้เนี่ยน้อง Curang banget. พิมพ์แบบนี้เลย Dapat udah dia danพิมพ์มา aja gitu kan. Oke. Tapi segitu dulu aja untuk 2 match pertama kita. ๆเดี๋ยวพี่ก็จะสลับลงแบบคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมแล้วก็เกี่ยวกับวอล์กแบบไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรมาก็จะถ่ายลงให้ดู Jangan kemana-mana. สาบาน2ที่โอ้โหโทษเดี๋ยวอีกนิ้วนึงรวมกัน2 เกมแล้วพักเบรก3 นาทีนะแบบต่อไปเบอร์มิวด้าดีไงเบอร์มิวด้านี่ได้เจอกับกาเกนด้าแล้วมาดูกันไหวไม่ไหวUdah siap ngegame di jaringan anti nge-lag? Mabar mati เดี๋ยวมาเดากันดีกว่าว่านิกมากับกาเกนด้าใครจะชนะเกมต่อไปไม่มีคะแนนรวมอีกแล้ว selesaikan misi
เขาจะรวมให้ตอนจบท้ายนะจบท้ายเกมเลยอันที่เปิดให้ดูพี่เปิดให้ดู Gak ada lagi sinyal labil. อันนี้จะเป็นคะแนนเก่าคะแนนเมื่อวานนี้ Stabil. Beli paket Games Max sekarang. แต่เขาอัปเดตต่อเกมนี่แจ่มเลยโอ้แล้วเล็กมากเลยอ่ะเนี่ยดูดิน่าจะมองไม่เห็นอะคะแนนเล็กมากอยู่ที่6 46คะแนน Dari 1 sampai 10 ห่าง ya. กันที่1 30คะแนน Menurutku, kamu จากเคนดาที่ apa yang kalau dipanggil 1เขาคิวไว้ atas. 48เอาเรื่องจัด Buah apa yang durhaka? เดี๋ยววันนี้ไล่ค่อยๆไล่ขึ้นไปที่2เป็นอีวนดีวาย Itu sih masih pemanasan sih di LPL season yang ke-8. เฮ้ยเซตก็เล่นดีนะเมื่อวานนี้อยู่ที่10เลยเหรอเอ็กแพนอยู่ที่12เซมนายอยู่ที่11 baik juga jadi kayak share hal-hal yang positif juga kayak gitu. Disitulah kayak kita cari poin plus minusnya kita buat saling nutupin lah. เนม่ากาแล็กซี่ชนะครับโอ้โหจัดไปสวัสดีครับพี่ชายแข่งรายการอะไรฮะรายการดุเนีย WIB e-sport น่าจะประมาณนั้นนะน่าจะประมาณนี้อีก30วิเริ่มเกมที่3 Gak gitu. Main top up game dulu. Beli di sini. Pakai Dunia Telkomsel game. aja. เยส Ganti Wah. skins, weapon, armor, Wah. semuanya sepuasnya. โหโฆษณาทำโคตรดี Dapat kuota lagi hingga 7 GB buat mabar asik di jaringan terstabil. Mas kawin tersebut dibayar tunai. Gimana para saksi? Sah? Sah. เห็นทีมพี่เฟนมีคนหนึ่งเหมือนพี่ฟิวเลยใช่ไหมคนไหนเนาะน้องปุณยังแข่งอยู่ป่ะพี่ไม่ทราบเลยต้องติดตามทางด้านของแอคแท็กออร่าเนาะ Kenapa harus terbatas? ว่า Kondisi น้อง maksimal. ปุณได้แข่งไหม Paket Zimpro Telkomsel mulai 15.000 bisa sampai 300 orang tanpa batas waktu, termasuk kuota akses hingga 15 GB dan biaya langganan. Semua jadi bisa serba akbar. Paket Zimpro dari Telkomsel. ดีไฟดูเนี่ยเกมมาละเกมที่3กำลังจะเริ่มนะทุกคน WhatsApp Survivor, selamat datang kembali di DGWB Free Fire Season 18 dan masih di grup B dan ditemani oleh King Kodok serta ada Fire tentunya. Yes, kita balik lagi di mana 2 match pertama udah kita lewati dan tadi di kolom komentar sempat rame. Jadi coba ya tutupin komentar-komentar negatif dengan komentar-komentar dukungan serta positif kalian nih guys ya. Tolong ya. Jadi abaikan saja yang komen-komen negatif. Tapi buat kalian yang mungkin tertinggal di 2 match pertama, jangan lupa di follow semua sosial media kita. Ada di Instagram เอาฝากกดไลค์พี่หน่อยเร็ว duniagames.esport.id ฟ้ามารอบ3เอาวันนี้ฟ้าอย่าสปอยนะถ้าสปอยนะ kunjungi di duniagames.co.id/esport พี่จะส่งหน่วยงานรถแท็กซี่ไปหาดูถูกว่านะพี่โอ้โหเยี่ยมเลย Berarti emang targetnya akan sampai seharusnya kita stop masih nihได้แฟนดี memiliki เนี่ย 3 match lagi gitu หายากนะ Buat kalian juga ya kita ngasih tahu kita live itu di 5 platform Bener sekaligus. banget. Ada Facebook, ada YouTube, สวัสดีคุณทัชพลสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ada aplikasi Dunia Games, Oke. dan juga ada TikTok. Gas ramaikan di semua platform biar kalian juga makin โอ้ nyaman nontonnya. ทัชพลติดตามพี่มาประมาณเกือบ2 ปีแล้วเนี่ย619 วันเอาเรื่องเกิน Iya benar banget. Jadi ini juga sekali lagi lu udah dapat ya itu. ซ้ายมือเหมือนพี่แว่นใหญ่เลยอ่ะ Belum. พี่แว่นใหญ่วงอะไรนะ Belum soalnya. Belum ya? วงที่นักร้องชื่อทอมอ่ะ Sudah CN lagi belum?
Belum. Kemarin kan sempat dipakai tim apa?หน้ากากทุเรียนอะ Iya. คล้ายมากเลยใช่ไหม Iya, bener ya. Iya. Ya udah jangan lupa top up lah. Betul. Ya. Kalau tebak tuh hanya di dunia games ya teman-teman Bener ya. เราติดตามพี่มาเกือบปีแล้ว Karena เอ้า itu ต้อง sudah พิมพ์ต้องพิมพ์ tempat เช็คกันละ yang เห็นปะ paling aman terpercaya di 4 tahun terakhir buat saya. Gas tuh Papayat aja udah 4 tahun.ต้องพิมพ์ pakai เช็คกันละ game sama kalian kaget. อ๋อ นี่ follow เอกนี่คือเช็คว่าเราติดตามเพจพี่มา Kalau kalian gak punya aplikasinya. มากี่วันแล้ว Tadi udah โอ้ klaim โห hadiahnya. เจคอบ Kalian ติดตามมา baru download gitu kan. 188 วัน Langsung aja biar gak ketinggalan sekarang download. พี่พลติดตามมาแล้ว 538 วัน มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมนี่น้องคนเนี้ยตอนนี้เยอะสุดจะเป็นน้องอาทิตย์780 วันนะ แอนดิว351 วันเฮ้ย Bener เฮ้ยพี่ลองเอา Ya saya เฟซพี่ไปพิมพ์มั้างสิ Waduh, itu dia ya. Dan kita bakal lihat terus. รายการนี้เห็นปุริกเริ่มวันไหน เดือนนี้แหละครับผมช่วงปลายเดือน Ngintip dulu aja. Masih Kagendra. เดี๋ยวพี่ลองพิมพ์บ้างดิ Belum follow masih beda 2 seperti kemarin. Iya, masih beda Follow. dua sayangnya. Wah, ini pengaturan. Kenapa? Enggak. Kenapa ada pengaturan? Kenapa? Enggak, Kenapa biasanya ada? Aduh, enggak ya. เอาพี่พิมพ์มาคำนี้ Ya, ini Iya, kompak banget dan poin Follow. pun juga sejauh ini masih di posisi keempat ya. betul. Follow. Belum tergeser, tapi yang cukup signifikan adalah SES dan juga Nikma Galaxy. Iya, ini dia. เอาไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ Kemudian RRQ di sini turun 1 peringkat. Betul ya, ini Enigma Galaxy sama Sesi udah เอาพี่เว้นว่าทำไมอ่ะ merangsek ke 6 besar ya. Artinya mereka udah mulai dapet tempo yang memang mereka inginkan. ไหนมีใครติดตามเยอะสุด Ini, dan kita melihat untuk the schedule di match pertama tadi ติดตามพี่ตั้งแต่ match Triple X kedua โอ้โห ada ชื่อเก่ามาก Ovi, match ชื่อใน ketiga ตำนานเลย kali ini kita akan kembali menuju Bermuda. Follow. Kira-kira gitu kan siapa nih yang bakal dapat poin penuh karena kemarin kita melihat Bermuda tuh hanya sekali Papayat, kali ini bakal ada 2 kali nih. Ya, sekali lagi tergantung Arab เฮ้ย Saudi. ไหนว่าของพี่อ่ะ Oke. Kalau sekali lagi seimbang, misalnya membagi secara horizontal, kemungkinan XP Channel besar itu แต่สามารถติดตามเพจไปแล้ว 136 วัน อ้าวโอ้โห อะไรครับเนี่ย Bima Sakti, Clock อ๋อ Tower, ไม่ dan juga คือพี่ไปกดติดตามแล้วพี่ก็กดยกเลิกใหม่ไง เออ Ya, tim Mai, yang Pi. turun di sini. Oke. Kalau ini อ่ะ secara horizontal. ไม่อะไรเอ่ย Dia secara vertikal, maka tim yang berpeluang untuk มีคนติดตาม 1,200 พี่เยอะมาก ใช่หรอ ใครวะ kalau bukan yang ใครติดตามพี่ ada di selatan seperti 200 วันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะ แจก bisa ตังค์ jadi yang ada เฮ้ย di daerah utara, น้องคนนี้ 983 วัน juga observasi 3 ปีแล้วมั้งเนี่ย น้องคนเนี้ย น้องอะไรเนี่ย เดี๋ยว oke, oke, Kalau berarti- melihat คุณพิษณุน้องพิษณุโอ้โห karena itu เฮ้ย 1,291 วัน ใครวะ power tempur ใครขอดูหน่อยสิ mereka, maka saya bisa memprediksi seperti itu. Tapi kan kita lihat Amlon seperti apa hasilnya. เอช เฮ้ย โอ้โห สุดยอดตบมือเลยครับ เดี๋ยวถ้าเจอกันถ้ามีออฟไลน์เจอกันเดี๋ยวจัดเสื้อให้ 1 ตัว Match ketiga kita. เอามาเกมที่ 3 เริ่มแล้วทุกคน Udah. อุ้ย มีคนติดตาม 1,352 วัน จะ 4 ปีแล้วนะ Kenapa like-nya ผู้ใด Oh, Waduh. oke nih tombol like Cakapan loh. 2000 lagi ya. Ampun. Biar bisa tembus ke เกินไป arah ว่ะน้อง 5000. ขอบคุณมากเลยครับ Jadi, น้อง let's go. Biar ๆ มาดู Papayat นิกมากับ juga กากีหน่อย bisa langsung pargai dan pesawat hadir dari Ya. sisi atas shipyard menuju ke area Nah, bawah. ma, cengen noi, Pinggir cengen kapal noi. listrik, dan ini menyebabkan beberapa tim turun di tempat yang sama juga pada akhirnya Papayat ya. Waduh, di daerah selatan ada 3 tim yang berjibaku di daerah Kociron. Tapi kita lihat apa yang terjadi di daerah เซนไน Clock Tower. Jadi sudah ada poin yang akan bergantung habis-habisan dengan pemain-pemain dari Fnatic. นิกมาขึ้นก่อนนิกมาขึ้น โอ้โห พี่ฟิวโดนให้เต็มเม็กพี่ฟิว Apa กู TWE? Itu Sam Nine. TWE. TWE. TWE seharusnya ya. เรียบร้อยพี่ฟิวตาย 1 โอ้โห มันตึงจังวะ Karena- กาเกนด้า Tiga tim. Tiga tim. Sam Nine-nya di Ini mahไม่ไหวแล้วเนี่ย Masih di dalam situ ya? Iya. Oke. Oke, dan di sini di sisi lain juga ada Oh, kamu perebutan pilih, wah. posisi juga antara pemain dari อ๋อปิดเลยว่ะออกคนหนึ่งนะ kemudian Nikma Galaxy, tapi artinya sudah เอาสวย โอ้โห สอนกันไวจัด นี่ไงตัดได้ 2 สวยเลย Reviving tampaknya oleh Surya, tapi Father di tempat yang berbeda sudah berhasil di knockdown, masih bisa kan โอ้โห dan stop อู้เขาสอนกันดีจัดเลย hari ini. Ya, harus terhenti ya untuk sementara terlebih dahulu, dan Kagendra akan menguasai soalkan dicat penyebab deh. dengan cukup nyaman kali ini karena sudah mulai berhasil mengusir para player Nikma Galaxy untuk ไฟต์ตรงๆไม่ได้หรอน้อง Gua tadi melihat สกิลเราไม่ครบ Tower dengan adanya 3 ขออ้างไว้ก่อน serta logo yang tidak jauh berbeda agak sedikit membingungkan Ya, gitu kan. itu dia. Karena sama-sama macan sama-sama Kuning-kuning. ต้องไอ้นี่ว่ะ kan?
ต้องเล่นลายปกติฟาร์มแล้วดักออก Sam 9. Nah ini makanya saya tadi, aduh saya sempat kebingungan ini apa ya? Apa saya salah atau itu tadi di tempat yang berbeda? Ternyata benar-benar tiga timnya bertempur di area yang sama. Dan kalau kita lihat Sentosa itu tidak tersentuh. Apakah RRQ tadi sempat turun di daerah sini langsung mengarah ke Sentosa? Kita belum tahu karena belum terlihat mapnya. Tentunya mungkin bisa dibantu mapnya. 1,369 วัน Bukan di 2 titik, 3 Dia titik mag deh. berarti ada daerah yang tidak terjamah. Nah itu dia ya. Ya, kemungkinan seperti di daerah Cape Town itu pasti hampir pasti kosong, tapi itu akan dilanjutkan fase looting oleh RRQ. เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่ท็อปมาแน่ Sentosa. Dan kita lihat พี่ท็อปได้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วพรุ่งนี้พี่ท็อปอ่ะ Pochinok tadi dan memenangkan pertempuran. Pemain-pemain dari Kagendra mengarah ke daerah Mars Electric. เดี๋ยวรอบคัดเลือกเราจะไปใช้ iPhone Mereka tentunya. บางคน Betul. เพราะว่ารอบคัดเลือกเดี๋ยวมันใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรก็ได้ Research lebih banyak ตอนนี้เราเล่น lagi. ROG อยู่ Nah, เพราะว่า itu sangat-sangat membantu ROG มัน nantinya dalam keadaan yang มันต้องแข่งออ memang ฟไลน์ไง diinginkan แต่ juga จบแล้วออฟไลน์เนี่ย oleh teman-teman Kagendra karena kita tahu ya rotasi ไอทีมนี้มันเล่นน่ากลัวพี่เล่นไม่ยื้อเลย jadi rotasi yang cukup มันอยู่ berbahaya ที่ juga untuk mereka. Bisa jadi mereka akan เฟิร์สแรกในการจับปืนนั่นแหละ Sekarang Andriki nih dilempar ถ้ากะ untuk cukup การโดดมา jauh. ไม่เป๊ะเนี่ยก็คือแพ้ Jadi, มีสิทธิ์แพ้สูง kan lebih maksimal lagi. เพราะทีมนี้รู้สึกว่า Tapi masih เขาเล่นต้นเกมไว di daerah Tower ada teman-teman เขาเล่น dari เป็นอ่ะ daerah poin ง่าย saya ๆเขารู้จังหวะไหน Karena ต้องเล่นไว masih ต้องเล่น terlihat ช้า dengan adanya เขารู้ว่าต้องปิดใครก่อน di sini Andriki akhirnya nggak cuma เขามองว่าตัวไหนมี2ตัวตัวไหนตัวเดียวต้องเอาอะไรอย่างเงี้ยเอาใครก่อนอย่างเงี้ย tembus ke ตัดได้1 area- ปุ๊บมาปิดตัวนี้เลยเขาไวมาก sorry, ke area Clock Tower karena udah ada tembakan Di- juga yang menyambut Lawan- dari Andriki padahal masih jauh juga di antara kedua Kok ada side suka dan kau ya, Le? masih sangat-sangat slow untuk semua tim Bapak ya. Ya bentar. Menit keempat Kagendra sudah menyelesaikan satu pertempuran. Iya. Kemudian melanjutkan fase looting ke areal yang cukup luas sampai ke daerah factory, sampai ke daerah Mars Electric, kemudian tiba-tiba sudah di depan clock tower. Iya makanya. Baru menit keempat loh. แต่ว่าตอนนี้เป็นรอบคัดเลือกอยู่นะทุกคน Menit kelima sekarang mereka sudah ไฟท์แบบนี้ไปก่อน hampir besar. เดี๋ยวรอบไฟนอลค่อยจัดจริงแล้วไฟท์เราไฟท์ถ้าเราไฟท์แบบเล่นดักอ่ะ Di sini Blue Zone เดี๋ยวรอบไฟนอลเขาจะมาแก้เราถ้าเขารอบไฟนอลได้อ่ะ beberapa tim เขา yang จะแก้เรา gagal. เราต้องเล่นใน Kalau daerah ในวันสำคัญเลย แบบ tim yang kalah di ไม่ให้แก้เลย tim yang kalah พลาดก็คือพลาดเลย dan juga tim yang kalah di daerah Hanggar itu akan ke arah โอ้โหเต็มนายนะ Rimlem. เอ้าดาวคาล่ม1 คน Ada finding mesin di sana โอ้โห juga ada ไม่มีคาเปล่าด้วย revival โอ้โห point ดะไป2เฮ้ย โอ้โห Disambut ชุบมาตายหมด sama teman-teman dari poin เกิดอะไรขึ้น capek. Karena Papaya tadi udah ngejelasin ya, Rimnam ini jadi ผม 1,000 tempat pelarian 155ขอบคุณมากครับผม buat yang kalah-kalah tuh di ขอบ Clock คุณทุกคนที่ Tower. ติดตามกันมาอย่างยาวนาน Akhirnya poin juga langsung nyambangin ke arah Rimnam Village, ketemu แม้ว่าบางคนอาจจะเลิกเล่นไปแล้วก็ตาม turun baru kayak dibangkitin, tiga-tiganya langsung di take down lagi dan satu teman yang tersisa mau nggak mau harus keluar nih Papaya ya. ไหนมีใครยังเล่นอยู่บ้างตอนนี้ฟรีไฟที่ติดตามมาตั้งแต่นานๆเลยตั้งแต่แบบ 2-3 ปีที่แล้วแล้วก็ยังเล่นอยู่อ่ะบวก1มาหน่อยขอดูชื่อหน่อยสิใครยังติดตามแล้วยังเล่นอยู่ใครเลิกเล่นไปแล้วบวก 2 Aduh itu. Habis ini แต่ก็ยังดูอยู่อะไรเงี้ย dihidupin pada tumbang. Bang-bangก็มาดู kedewasaan dalam เสื้อที่เฮียใส่ keputusan นี่คือรุ่นแรก yang sangat ไม่ใช่อันนี้รุ่น 2 รุ่น mengambil แรกจะเป็น keputusan ดำแดงครับรุ่นแรกอ่ะ yang sangat menonjol dari tim Dewa United. อันนี้เน็ตปิงนี่เป็นที่เขานะไม่ใช่เป็นที่เรา Terakhir ini. Yes, itu dia yang kita tunggu pastinya untuk hasil yang lebih baik lagi. Tapi Dewa United juga มีใครแบบได้สาวไหม berpikir, ya, mau มีแฟน terus ke area มีแฟนเพราะฟรีไฟเนี่ยบวก 3 หน่อยสิ ke arah Arsenal terlebih dahulu. Namun teman-teman dari Dewa kali ini coba untuk mengumpulkan resource sebanyak mungkin baru โอ้โห ada เด็กมาก pergerakan yang อยู่ในกลาง agak วง intens pada วง saat ล้อม zona วงล้อมของใครน่ะ zona ชุบ yang ได้หรือเปล่า udah mulai terlihat sedangkan sementara masih zona yang kedua Dewa ya udah santai dulu น่าชุบได้คนหนึ่งนะ happy looting dulu aja ชุบได้คนหนึ่ง masing-masing พี่ดิว players-nya, bahkan memang tidak ada กูแบก pertempuran yang cukup intens dari masing-masing tim ไปแคปทาวน์น้อง Semuanya ไปแคป masih ทาวน์ saling berotasi tapi Sentosa โอ้ยพี่ดิวเอา RQ ไป1ว่ะ terjadi สวยแล้วตัดได้ด้วย mereka juga udah mulai Iyam. masuk zona yang artinya akan cukup merugikan di Iyam. antaranya ada RRQ versus Videoให้เต็ม Sigma แม่ง kali ini Dew baru saja membantu เดว lawannya. โอ้โหเขาเรียกเดว Langsung ketahuan posisinya di tangan RRQ RQ ว่าโอ้อยู่เล่นต้องบอกขนาดนี้ยังไอ้นี่อีกเหรอ coba bersembunyi di area dalam pastinya tidak akan dibiarkan tapi พี่ดิวเอาไป2ไหมหรือพี่ดิวจะดาว di EXP tanpa diduga-duga ชื่อยังไม่ขึ้น ini akan terjadi karena EXP bergerak turun menyambangi Kagendra dan harus mau nggak mau all in Papaya. Bener banget ini Kagendra. ดูการไฟท์ของกาเกนด้าทุกคน
Dan kita lihat pertempuran tidak bisa dihindari lagi. Satu pemain ครบหนึ่ง dari นัว Nick สอง cukup ซ้ายหนึ่ง low, tapi ดูดิเห็นไหม เอาเรื่องจัด Bali tidak oke. Ada Fadil อ้าว dengan เรียบร้อยเลย solo ชมไม่ได้เลย tentunya. ว่ะ Coba ไป menembakkan satu ตายหง pemain ตายหาแล้ว dari หนึ่ง XP dan kita lihat apa yang bisa dilakukan oleh Father yang juga cukup kesulitan terhimpit dan positioning yang dilakukan oleh pemain-pemain dari เขาเล่นปืนใหม่อย่างเดียวแล้วปืนลูกซองใหม่อย่างเดียวเลยนะดูดิ Father saat ini. แล้วเล่นเป็นด้วย Father harus bisa kembali ke posisi โอ้ yang โห bisa ไม่น่าชม dilakukan เลย oleh teman-teman, tapi โอ้นี่ justru โอ้โหโดนมือที่สามเข้าไป Opi yang datang dari belakang. Menjadi orang Ini ketiga. luar biasa. เราตามไม่ถึง34 แต้มน่าจะไม่ถึงแล้วครับ Bahkan kalau kita เรา lihat langsung membuang สองคะแนนเกมแรกถือว่ามาดีอยู่ bisa ke satu anggota X-Men harus tumbang. ให้แฟนจน Di pos 2 15. กาเกนด้าเหลือ 2 คน Pas pertempuran karena sudah tidak worth it. Andriki hampir Saya wall saja sip. satu kepalanya. Ya, Tidak sip. coba dibuka namun objektif mereka adalah sekarang Oh, selamat Karamel. dari genggaman Opi. Ada revival spot sebenarnya yang bisa mereka maksimalkan, tapi ini bakal jadi cukup tricky juga kalau sampai mereka gunakan, bisa jadi bakal dimakan oleh Dewa. Tapi ชุบได้เหรอ X-Men ดีว่าขยับขึ้นมาตีหน่อยเร็ว datang lagi papaya โอ้โห tiga โอ้โห anggotanya. ดีว่าไม่ขยับด้วย Wah, masih bisa. Mhm. Tapi yang menarik sebenarnya adalah ดีว่าต้องขึ้นไปแจมแล้ว โอ้โหปล่อยชุบฟรีเลย lagi. Terlihat ya, saya Ya, saya malah. membuat beberapa catatan. นี่ดูแม่ดูเหลี่ยม Performa dari seorang, มียิงดักด้วย Raf ya. Ya. อ่ะ Ya, ขึ้นมาดิ mantan ขึ้นมาดิอะไรเงี้ย MVP โดนนะ SEA อะไร Games เงี้ย sempat berlabuh di Axis Malaysia dan akhirnya kali ini kembali berlabuh ke tanah air bergabung dengan tim Opi Griffin โอ้โห tentunya. ชุบได้ว่ะ Dan Oh, Leung Cat. sepertinya pemain-pemain dari Kagendra berhasil melakukan reviving ya. Oke. กาเกนด้า Ini menarik ya karena Opi Griffin tidak memaksakan diri untuk melakukan นี่ไง pressing. ล่ะไปอีกหนึ่งครับ ชุบมาโดนทิมนะตอนนี้ Ternyata yang justru agresif adalah kawan-kawan dari Dewa menyadari di sisi atas ada yang baru saja นี่ dibangkitkan. ไปอีกหนึ่งครับ Coba ditumbangkan kembali, tapi di sisi lain อโนลี่ Tiger Wong kali ini udah mulai mendekat. Kagendra sih โอ้ udah ขอบคุณครับ dipecah dua. 50 ดาวครับ ขอบคุณมากครับ โอ้โหอ่านชื่อไม่ออกขออภัยด้วย เฮ้ย พี่ฟิว Mereka ให้เต็มเบ่ง membagi posisi agar bisa กากูราซอ mendapatkan at least placement ซ้ำได้ไหม di Papaya. Benar banget, tapi di sisi lain สวยซ้ำได้ด้วยพี่ฟิวก๊อต pertempurannya justru yang saya catat adalah Nigma Galaxy versus RRQ. Mereka saling kill dari tadi satu sama lain setelah Nigma Galaxy pergi โอ้โห dari เขาชุบได้ว่ะ daerah, โอ้โหชุบได้ชุบดีครับ Pochinok. Oh iya, Ya, soalnya Pochinok. Sentosa. Mereka escape aja ke Sentosa, ketemu dengan RRQ. เฮ้ยนิกมาอยู่ครบปะเนี่ยใช่ไหม Bergantian saling melakukan reviving. Jadi kalau kita สามคน berbicara, สามคน kurang lebih dua tim ini RRQ dan juga Nigma Galaxy kalau bisa bertahan sampai ke fase late game ini cukup sulit untuk bisa mendapatkan buyah kalau yang dilawan adalah tim-tim yang dari tadi terlibat ถ้า RQ ได้นี่มีของเลยนะ ataupun dengan tim yang sangat โอ้โหโดน kenyang เพย์โซนว่ะเซฟไนท์ source-nya itu dari โอ้โห tim เรียบร้อย โอ้โหโดนเลสโซนซ้ำด้วย โอ้โหตัวจัดเลยว่ะ Akan โอ้ keluar dengan cukup nyaman karena udah saling menumbangkan juga berkali-kali, tapi ada yang posisinya lebih nggak nyaman lagi yaitu Father kali ini menyisakan seorang diri สวยสต็อป nyamar dan menyatu menjadi ทำเด้ empat ได้ไป kali อีก ini. หนึ่ง Dan ada Dewa juga di sisi atas, Oh. tapi pertempuran juga pecah di sisi lain. Winesi harus tumbang di arah belakang. Ada Opi kali ini yang akan coba menggerebek kawan-kawan dari MBR. RRQ juga hadir dari Oh, nuacat belakang. ini. Maka dari itu MBR pun kehilangan vision di area belakang dan menyisakan seorang Nixie saja. Sudah pasti akan เอ ditumbang. บีอาร์สวยเลยเอบีอาร์คะแนนดีนะ จบไวละกากีจบ 10 สวยเลย Juga harus kandas karena pada akhirnya harus kelihatan oleh seorang IM God. Mungkin Dewa tidak terlihat sama sekali, tapi ada EVOS juga yang melakukan mirror. น้องพันเรียกกากีพี่ก็ติดกากีไว้ตอนเนี้ยเขาชื่อกาเกนด้านะ Teman Dewa Papayat. Benar banget. Nigma 3 คนครับตอนนี้ 10 dari 10 dari Kagendra. Nah, di sisi lain potensial pertempuran berikutnya adalah Opi Griffin versus RRQ dan juga Nigma Galaxy. สวยเดียว Kehilangan satu orang pemainnya di ทำได้ไหม Razor tidak bisa dilakukan reviving lagi. Padahal ini kalau ส dikumpulkan วยทำได้ครับเลือดไหลไว dikumpulin เอาเต็ม poinnya. เหม่งนะ Tapi เต็ม kita เหม่ง lihat, นะ Abah Temeng, nah. sudah mengincar อุ้ยโอ้ดิวได้อีกหนึ่ง pemain dari Opi Griffin dari dua yang bertengger di atas genteng. Ya, kita Deng. lihat apakah tidak bisa. เอาดูตัวเอง Gagal kepala ya. Iya. Ya, cukup ini ya. Oh, cukup stop langka tie, Pak. dia kalau untuk seorang Dona pemain, Q. miss head seperti tadi itu cukup langka biasanya dengan menggunakan senjata marksman. ดิวโดนระเบิด เอาเหลือดิวคนเดียวละ Mengandalkan sedikit keterampilan dari Oh, pro kosong sih player tidak, Pak. untuk melakukan aim direct ke kepala tapi tidak terjadi kali ini. นี่ไง Dan พี่ดิว kita โอ้ lihat, หลังเข้า อ๋อ pertempuran berbeda juga terjadi. มาว่ะ 3-1 Perubahan posisi antara point versus 3-1 ไม่ถือว่าลม kali ini sudah ada berhasil
โอ้โหดึงมาจบ9ครับ Enigma Galaxy harus มาเข้าทางนี้เยอะแท้ posisi ke-9 di โอ้หลังเข้านี่เอง match yang ketiga. Yes, tapi kalau kita perhatikan ternyata zona berakal berada di area keraton. Hei. Satu rumah. มือระเบิดพี่ไม่ได้เล่นระเบิดอ่ะพี่เมลอ่ะ Banyak tim. ไม่มีสกิลระเบิดให้ Ada OP yang menjadi tuan rumah sementara. มีตัวปาระเบิดเลย Namun Setmain juga harus kandas di tangan EVOS dan harus puas di posisi ke-8. Poin coba buka jalan dari arah bawah. Tembakan demi tembakan bakal coba dibuka sama seorang Kaing, namun masih belum ada hasil yang memang diinginkan. Mengusir para player dari เวลาไฟท์ไม่มีระเบิดมันไฟท์ยากมากเลยเดี๋ยวทักขอเขาสิว่าได้ไหมขอสกิลระเบิด โอ้โหประมาณ1,000-2,000 เพชรอะดูทรงแล้วกว่าจะอัพเต็มอีกอะ Tiga tim akan saling menunggu, bahkan 4 Tiger Wall, Dewa, ada Ses dan juga EVOS kali ini yang bakal coba membangkitkan terlebih dahulu kawan-kawannya. Masih coba berusaha agar bisa bermain secara utuh lagi walaupun memang Abax nampaknya sudah tidak akan bisa diselamatkan, terlalu jauh juga dengan zona yang keempat, udah gak worth it lagi bertahan terlalu lama dan udah ada 3 tim tiba-tiba itu di dalam satu rumah keraton. Rame banget pengunjungnya bos. Opi kali ini bakal dipaksa menyambut 3 tim sekaligus dan pastinya pertempuran di daerah pinggiran juga terjadi, di mana dari seorang Virus harus tumbang di tangan seorang Bara dan puas di posisi yang ke-7. Bener banget, keraton lagi ramai, lagi weekend, ya banyak yang berkunjung. Dan kita lihat sudah ada pemain-pemain dari Void yang kali ini sudah sukses mendapatkan 10 poin kill dan mencoba menambah pundi-pundi kill mereka. Tentunya tidak mau gegabah, itu kepencet. Kepencet ya? Kepencet. Ya. Ini biasanya. Aduh, dan Japra ternyata berhasil di-knockdown di belakang sana oleh pemain-pemain dari tim SS ternyata. Ini di luar dugaan ya. Dan kembali Rasya harus berjibaku untuk bisa masuk ke dalam circle selanjutnya. Tapi kita lihat ada Cibeng yang coba terus melakukan pressing. Agresinya tidak dihentikan ketika melihat pemain-pemain dari SS yang mencoba masuk ke areal pertahanan mereka saat ini. Cibeng dengan menggunakan senjata jarak jauh sniper mencoba menjaga satu visi yang memang menjadi tanggung jawabnya yang sudah dibagi oleh sang kapten tentunya. Betul, bakal terus dicari informasinya biar kawan-kawan dari มา6 ทีมสุดท้ายครับทุกคน juga di lantai kedua. Di ยังเหลืออีก2 เกมนะ Genteng lebih tepatnya ada teman-teman dari Tiger Wong. EVOS harus kandas di posisi yang ke-6. Tapi kita melihat 5 tim masih tersisa dan akan saling bertemu di dalam satu rumah Sultan kali ini. Dan masih ada tembakan-tembakan juga yang coba diusahakan oleh seorang Made. Masih belum ada target yang terkena. AB masih coba untuk menahan diri juga agar bisa masuk ke dalam zona selanjutnya. Tapi kalau kita lihat semakin kuat Opi kali ini karena mereka masih bisa untuk memegang kendali dari segi zona. Namun zona yang terakhir tidak berpihak karena siapapun. Tidak ada yang masuk sama sekali dan itu area yang benar-benar open field banget Papa ya. Open field, tapi yang diuntungkan adalah mereka yang berada di daerah landai. Kalau kondisi open field seperti ini, daerah landai itu cukup banyak patahan yang bisa mereka manfaatkan. Tapi kalau kita melihat ini benar-benar RQ รอดมาจนได้ว่ะ keraton ติดท็อป tentunya tidak ada pilihan selain menggunakan 5 โอ้ยยัดเลยว่ะ Ada satu pemain lagi yang berhasil di knockdown. ยังไง Pilot tadi ya. Oh sorry, Abai yang justru คนเดียวคนสุดท้าย duel. Tapi sudah di pressing, tersisa sendiri dia, terkurung blue wall, duel jarak dekat tidak bisa dihindari antara Bule versus Abai. Kita tunggu aja siapakah yang akan berhasil menangkap pertempuran. Kita pindah dulu ke pertempuran yang dilakukan oleh pemain dari OP, di mana kita sini mereka masih bertiga dari tadi. Lagi-lagi apa yang terjadi di match awal, match kedua, tapi dua pemain dan kembali super clash dilakukan oleh pemain Raf tadi. เกิดขึ้นมาล้มอีกรอบ โอ้โหอย่าบอกว่าชุบได้อะ Kali ini Raf juga masih bisa membangkitkan teman-temannya, membuat เอาจัด Opi bermain dengan 3 orang terakhir. Namun Ses juga datang dari sisi kanan di tempat terbuka. Ada seorang Zaks yang bakal coba diujani peluru. Belum pada join. Opi kali ini udah ngumpul bertiga juga. Siap langsung ngikut pertempuran yang memang udah terjadi juga. Namun Raf lontar coba untuk dipanaskan terlebih dahulu. Di sisi belakang ada Abai yang menunggu kesempatan dalam kesempitan aja. Karena memang belum ada perang yang pecah di antara masing-masing tim. FC จากกัมพูชาครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากนะครับ Jinan di sana harus coba. Sasal baik banget harus kandas di posisi yang keempat. Abai coba dicari, tapi tidak sempat memberikan perlawanan. Raf nih bos, langsung bisa men-tag dan seorang Abai. Ada pasti Tiger Wong juga harus kandas. เอาเรื่อง Ada tim yang konsisten. เอาอีกแล้วว่า OPI เขาตึงจัด Berhasil mendapatkan Buya. สวัสดีครับพี่เอ็กซ์สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณน้องอาทิตย์สวัสดีครับ Berturut-turut. Betul. Berturut-turut. Mungkin
ini terjadi di grup sebelah itu.อยากรู้พี่สั่งทำเสื้อจากร้านไหน Ya, gitu ya. ร้าน VR Ada, นะครับผม eh, มันมีหลาย Buya ร้านครับมีร้าน Evo ร้าน VR ร้านโอ้โหร้านเยอะแยะมากมาย yang menurut saya begitu banyak. ไอ้น้องเขาพูดอะไรอ่ะบ๊อบบี้ Sebenarnya ทีมเขมรหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับผม early yang benar-benar hampir tidak ada fase tenangnya, tapi OP sudah memperlihatkan sesuatu. กัมพูชาคือเขมรใช่ไหม Sekali lagi cukup menarik. FC จากเกาหลีครับสวัสดีครับผม Map Alpine tadi Ya. ya, dan apa yang mereka lakukan kembali di daerah Bermuda tadi ini benar-benar membuat saya harus memperhatikan apa yang mereka sedang kembangkan dari segi makro yang sangat menonjol yang mereka praktekkan pada malam hari di 2 match berturut-turut. Ya, dan gue suka ya tingkat kepedean OP akhirnya meningkat lagi, dimana kemarin tuh masih terkesan adem ayem aja gitu kan. Bahkan nggak jarang tuh OP tuh kalau kemarin ketemu lawan itu nggak dilawan secara utuh, Rafnya duluan yang cabut sehingga teman-temannya juga ikut cabut. Tapi kali ini enggak, mereka main lebih lepas, mereka main lebih berani, dan akhirnya semua skill individu yang dimiliki para player ini terlihat menonjol. Dan ini dia OP Griffin yang memang kita tunggu dari hari pertama kemarin, Bapak ya. Benar-benar. ขอบคุณ50ดาวครับขอบคุณมากครับคุณอะไรเอ่ยกาเกนได้4เริ่มแบบอันนี้ละกลับไทยหรือยังกลับมาโอ้โหกลับมานานแล้วครับกลับมา 2-3 วันแล้วครับผม Ya, padahal tadi 2 mapnya udah kita puji ya. Iya. ถือว่า8คะแนนนะ Yang tadi tuh beda banget โอ้ sama โหแต่ hari OPI kemarin. 30คะแนนเลยว่ะ Di map เอา yang จัดเกม ketiga เดียว sama พุ่ง banget จัดเลย kayak hari kemarin. Iya. Ini EXP tadi yang di daerah mana ya? อ่ะขอบคุณครับ18ดาวสวัสดีครับอาจารย์ X สวัสดีครับผมเฮ้ยคะแนนรวมมาแล้ว Oh, di mana ya? ดิกมาขึ้นมาที่5นะครับจากที่ Tapi ini dia untuk standing sementara. Wih, Hang Mei ya. Bertanya-tanya, Wah. Opi langsung menyalip dengan 125 poin, EVOS dan juga Kagendra. Kagendra sih yang lebih tergeser dengan 130 82 karena EVOS juga masih 82ลบ di posisi 125 kedua, อุ้ยห่าง masih 43เยอะอยู่ belum เยอะอยู่ disenggol, Bapak Yat ya. แต่ว่ามันไม่ได้มีผลอะไรเอาเข้ารอบแค่ไอ้นี่ไง Apa? เฮ้ย4ทีมป่ะ 4 หรือ 6นี่แหละเดี๋ยวพี่ดูก่อน Langsung. Iya, iya. ขอเช็ครอบหนึงขอเช็ครอบหนึง Gila, diam-diam. Tadi di peringkat berapa mereka? 3. จบคะแนนเลยทุกคนจบคะแนนเลย Iya, Tiga. masuk- Coba pinjam dulu ya. masuk besar, betul. Tapi jaraknya langsung selisih 10 poin dengan EVOS ini luar biasa sih ya. Konsisten di 2 match aja langsung merubah keadaan. Apalagi ini masih berapa hari? Masih ada ขอ 2 เช็ค hari ก่อน ke depan. ว่า masih ada เอา dua เข้ารอบ hari dan กี่ hari ini ค pun น masih กี่ tersisa 2 match. ทีม Masih ada 2 match lagi gitu kan. Jadi masih cukup panjang untuk rangkaian ยังเหลืออีก2วันนะ babak grup B ini sendiri. Karena jujur ya dengan itu เอา dia เข้ารอบ penasaran karena อุ๊บ sekarang เพจ kita 24 akan ทีม segera masuk menuju match yang keempat. อ๋อ1-4เข้ารอบนะครับ Serang. 1-4เข้ารอบ Wah, makin tidak enak. 5-9ไปเพย์อิน Makin tidak enak ya. Saya mencoba-coba. Ini yang di mana? 5-9 ya Pin. kalau next era tuh dari Iya, kemarin. sulit ya. Iya. Sulit dapat Iya. ini ya. อ๋อก็มี2กลุ่มไง penyebutannya. เอา1-4ของแต่ละกลุ่มเข้ารอบนะครับแล้วก็5-9เนี่ย Ada early fight lagi. 5 6 7 8 9เอาอีก5ทีมเนี่ย Oh, sorry. Tetap 2 tim ya. Tetap 2 tim. ไปเจอกันแล้วก็อีก2ทีม Graph Labs, kemudian di daerah 2 ทีมจากไหนไม่รู้อะ ini kotanya. เอามาคัดแล้วก็เอา4ทีมไปเข้ารอบไฟนอลโอ้ยชิว Tidak ada. Iya. ๆได้อยู่ Jadi perebutan antara Dewa dan ไม่เคยเห็นเด็กมาบุญญาเลยเหมือน Kemudian เหมือน DK ฟอร์มตก Square โอ้โห ternyata น้อง cuma ada ฟอร์มไม่ได้ตกครับ yang memilih ไอดีนี้มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีตัวละครไม่ครบครับน้อง สัตว์เลี้ยงก็ยังไม่มีเลยสัตว์เลี้ยงอ่ะสัตว์เลี้ยงไอเขาเรียกอะไรอ่ะปลาระเบิดไกลก็ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงกล้องจระเข้ก็ไม่มี แล้วก็สกิลขับรถเหมือนจะไม่มีครบมีไม่ครบแล้วก็สเตฟี่เหมือนจะไม่มีด้วย แล้วก็สกิลไอวอลก็ไม่มีสกิลแอนดูก็ยังเป็นแอนดูเลเวล1ไฮโตะก็เป็นไฮโตะคัดแรกอยู่มั้งแล้วก็เอาง่ายๆตอนเนี้ยเมลอ่ะไอดีของเมลที่ทีมงานเอาไอดีนี้มาให้อ่ะไม่มีปาระเบิดไกลแล้วก็ไฮโตะหรือแอนดูเนี่ยยังเป็นเลเวลแรกอยู่เลยเพราะงั้นมันเล่นยากอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้จัดเซตสกิลกับตัวละครที่เราอยากจะใช้ไงตอนนี้เราใช้กาเกนด้าจบ12ก็คือตอนนี้เหมือนกับเราต้องใช้ตามยถากรรมอ่ะตอนเนี้ยมันเขาเรียกกันมันมีสกิลอ่ะเอ็นดูก็ยังแบบไอ้นี่เลยอ่ะแล้วก็โมโคยังเป็นโมโคตัวแรกเลยโมโคอ่ะ pertempuran di mana Sam9 ไม่มีสกิลไอวอลด้วยสกิลไอวอล tapi สวัสดีครับ masih ada perlawanan di lokal pemain-pemain dari เพราะงั้น Thailand tersisa berdua อาจจะ mereka. ฟอร์มตกไปบ้าง Seorang pemain Fire เพราะด้วยที่น้องก็ไม่ชิน dan sebuah lead support อย่างตอนนี้ปาระเบิดก็จะเป็นสต็อปแทนเพราะว่าเมลไม่มีปาระเบิดไกล tidak
bisa lagi. สต็อปก็ไม่ค่อยได้ปาระเบิดเลยปกติสต็อปจะค้ำหน้ายิงดุอย่างเดียวต้องมาโฟกัสปาระเบิดแทนพี่เมียวก็ขยับไปเล่นหน้าพี่เมียวก็ไม่ค่อยเล่นหน้าไงพี่เมียวเขาจะค้ำปาระเบิดให้เพราะว่าสกิลไม่มีก็เลยต้องเปลี่ยนตำแหน่งกันเนี้ยน้องปรับตัวได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วพี่ว่า Yang menarik ว่าผลงานก็ไม่ได้แย่นะ ternyata saja ได้อยู่ di daerah Rustown ini Opi coba-coba nih, coba-coba ikut ซื้อไม่ได้เหรอพี่ pukul มันซื้อได้ไหมถามว่าซื้อได้พี่มีตังค์เติมซื้อนะแต่มันเติมยังไงอ่ะเข้าอินโดอ่ะมันจริงๆมันพี่ก็ไม่อยากลงทุนอะไรขนาดนั้นอ่ะใช่ป่ะมันไม่ใช่ไอดีของเราไงถูกไหมมันไม่ใช่ดีของเรามันไม่ได้เซิร์ฟไทยด้วยมันเซิร์ฟอินโดแล้วเติมตังค์ยังไงก็ไม่รู้เย้เขาดักเนียนเลยว่ะ jarak jauh. Sorry, ทีมนี้เขาดักเราตลอดนะ karena mereka cuman Biar mengandalkan ada. satu orang lebih ke sniper. Marksman-nya saya belum terlalu ดัก tahu ปิดคนแล้วครับ seperti น้อง apa ดักดิกมาเหรอ tapi ini ก็ต้องเจอกันน้อย full, cukup banyak ya rasernya ya cukup banyak. Jadi ini แต่รหัส melihat กันเล่นไม่ได้เหรอ lihat ไม่ได้ mereka akan sangat แต่ละรหัสมันเป็นชื่อของใครของมันไง yang bermain dengan full of setup di tempat yang drop zone-nya cukup luas seperti daerah Raser. เราไม่อยากทำอะไรมั่ว Di sini เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเราไง daerah Deka มันไม่ใช่รายการบ้านเราอ่ะ Square, ถ้าเป็นรายการบ้านเราก็ปรึกษาได้พี่เปลี่ยนรหัสได้ไหมเปลี่ยนชื่อได้ไหมอะไรเงี้ยมันพอได้อยู่ไง yang berpotensi อันนี้เป็น ID ที่เขาเซตมาให้ไง Galaxy yang bisa เดี๋ยวจะทำนู่นทำนี่โดยพละการก็เดี๋ยวเราจะผิดกฎเอาอีก di Deka Square tentunya. Betul. Masih เดี๋ยวดูสกิลแต่ละคนนะ mungkin bisa berpindah ไม่คุ้นเคยเลย player ที่น้องๆใช้กันอ่ะคือแบบมันใช้ตามยถากรรม coba berhasil mereka kuasai secara utuh tapi โอ้พี่ไอแตกหน่อยไหมแตกหน่อยอาคิวจัดหน่อย สวย โอ้พี่ไอแชมป์นะครับ หัวตารางเหลือคนเดียวเลยด้วย oleh dua player sekaligus di mana oleh Galot sebagai pemimpin เขาดักเขาจัดให้เขาหน่อย menginstruksikan เมื่อวานนี้เขาก็ดักนะแต่เขา siapapun yang masuk ke arah โดนนิกมาจัดไป satu rush di sana. วันนี้เขาก็ยังมาเหมือนเดิม Kita melihat ว่าเราก็รู้ทันอยู่ akan เดี๋ยว coba เดี๋ยวตรงนี้ตัวหนึ่งเดียว bermain ตัดเลย santai ตาย dulu. หัวตารางเดียว Juga udah pada น้อง kandas, nggak perlu terburu-buru juga dalam เอา memang เอา coba untuk ทางไหนดี mengambil resiko tapi yang gua lihat kali อย่ามี ini กล่องเดียวครับ tapi sedikit berbeda โอ้โหถ้าดิวเห็นนะเรียบร้อยเลย posisinya terus กำจริง menerus dibaca dan terus menerus ไม่พี่ไม่อยากไปทักท้วงอะไรเยอะไง Sehingga kalinya nggak bagus sama เราคุยภาษาเขาไม่รู้เรื่อง sekali ก็ dan เล่นตามนั้นแหละทุกคน mungkin akan menjadi ถือว่ามาวอร์มมาซ้อมด้วยtapi untuk tim-tim lain tuh semuanya masih cukup ถ้าน้องใช้เซตสกิล kuat. แบบนี้แล้วชนะ Nggak แล้วทำได้ดี ketemu เนี่ย siapapun, เยี่ยม nggak- ถือว่าน้อง nggak เก่ง mau มาก nyari lebih tepatnya ya. Ini kan map yang sangat ถือว่าเล่นกันได้ทุกส Iya. กิลเก่งมาก Yang unik itu tidak ada satupun kota yang karakter แล้วแจกให้เราก็จะโอ้โหเฮ้ยเขาตึงนะเขาเก็บคะแนนดีมาก Dari lantai-lantainya aja ada klaster yang rumah 1,5 lantai. โอ้คนนี้คม yang cuma satu Oh, iya. kamar di atas. ติดท็อปบอร์ดด้วยนะ Ya, ในรายการนี้เดียวอ่ะคนเนี้ยโจโจ้อะ Iya, iya, susah. Jadi โจจูหรือเปล่า ini ไม่รู้ saya เหมือนกัน maksud ya. Jadi karakter bangunan atau kompon di daerah di map Next Era tuh มาหน่อยว่าเกมเนี้ยทิกมา Jadi ini setiap tim มาหน่อยมาหน่อย harus segera menemukan drop zone yang sesuai dengan ได้สัก filosofi dan 20 juga คะแนน materi ตีตื้นขึ้นมา main. เรื่อย Kalau tidak seperti ini เข้ารอบ 4 ทีมแรกนี่จะได้สบาย bertempur di daerah yang seperti Grave Lab. Makanya mereka akan ngotot di situ. Dan ini terbukti เข้ารอบ 4 ทีมแรกเหมือนได้จองเมืองอ่ะ beberapa match terakhir เหมือนได้จองเมืองก่อนเลยอะ beberapa hari terakhir ini sudah sadar bahwa skema mereka full di dalam Grave Lab dan EVOS yang melakukan split 2 di dalam dan 2 di luar ini harus segera ada counternya โอ้ถ้าได้แชมป์ด้วยนี่คือแบบสุดเลยนะ เราเป็นทีมไทยทีมเดียวนะรายการเนี้ย มีอินโดมีมาเลเซียแล้วก็มีทีมไทยส่งทีมเดียว แล้วมาเลเซียประมาณ 2-3 ทีม Pemain Tiger Wong Esport ke arah seorang Abax yang coba melakukan healing แล้วที่เหลือเป็น Terlebih อินโด dahulu, bukan liburan ดีครับ tapi เปียกไม่ได้มาดู tapi นานเลย meditasi. สวัสดีครับ Seperti itu. Beda. Dan kita langsung lanjut aja pertemuan อ่ะ yang อีโว terjadi. นก็คะแนนดีนะครับ Dari MU98 ถ้าอีโวนจบไวนี่ก็แบบอ้าวมีชุบตัวเอง yang coba dilepaskan satu perlindungan Au. gol yang cukup melindungi dan Aimgad berhasil melakukan reviving self healing sudah dilakukan. Abak coba Au. membuka peluang serangan, coba melakukan Udah bisa pressing lah. dan membuat pemain-pemain dari Tiger Wong saat ini terpisah. อ้าวสวยท็อปยิงอาคิว Aduh, mulai terpisah, mulai terbagi. Tapi satu jam เอ้านี่ไงล่ะ langsung di counter. พลาดให้อีโวนพลาดแล้วหนึ่งครับ Kali ini cukup tenang. พลาดแล้วหนึ่ง Memang coba dibuka di end terlebih dahulu biar tidak mengganggu. โอ้โหโดนมา3-3เหมือนกันว่ะ Juga harus terjatuh di tangan seorang Aimgad. โอ้ยอีโวนแข็งจัด Bakar juga tidak bisa เอ้า berbuat banyak. วุ้นคนเดียว Untuk posisi terbuka. เอ้าวันต่อวัน Dihajar dan berhasil untuk di take down. Menyisakan seorang 2-2 ครับอย่างงี้ dari Tiger Wong kali ini 2 lawan 2. เอ้า1-1 Pertukaran Bartok. pun akan terjadi. Bakar satu orang terakhir bakal berduel dengan Yangไง Cobra kali ini. Udah
udah mulai melihat. Namun jauhยังไงชุบได้นะ mana? Nah itu dia, ada yang udah 5 kali ini yang bakal coba dipegang. Namun เอามีเซตมาด้วยมีตี้ใหม่มา karena ชิบ sadar หายแล้วอีโวน ini udah อีโว ada น yang ออกไปชุบ tim lain pun bisa ออกไป ikut ชุบ campur gitu kan. โอ้โหเกือบ Serang Faker pun ออกไปชุบครับ berpikir 2 kali untuk melanjutkan มี pertempuran. 1,200 Coba untuk melipir terlebih dahulu begitu pun. เอา Maaf, Jafar, itu tadi เอาใจเย็นๆใจเย็น Salah pencet. Salah Kepencet, pencet. kepencet. Jen. Belum naik. belum naik. Belum naik. Saking Belum naik. fast hand-nya. โอ้ Iya. ชุบได้ครับ Saking cepetnya ya. มาเลเซียได้รหัสเหมือนเราเนี่ยใช่ใช่ Dan kita เฮ้ย lihat ดิกมาป่ะ pertempuran มา yang terjadi. Ini aduh Kill gila squad. ya, di mana pertempuran benar-benar sudah terjadi di menit ke-8 menuju menit ke-9 ketika circle juga sudah mulai menutup. Terasa banget map yang kecil itu โอ้ยอีโวนชุบได้หมดเลย buka potensi โอ้ peluang โห untuk pertempuran jarak ตายยาก dekat จริงๆอีโวนเนี่ย ketika hampir semua tim melakukan rotasi serentak untuk masuk ke kompon-kompon atau pit stop mereka berikutnya, dan kita lihat sudah ada potensial Oh, war rebet. antara MBR versus Pep, EXP. pep, pep, Apakah pep, EXP pep. kali ini akan bisa mendapatkan hasil yang positif? Ini โอ้โห penting ไฟท์กันแข็ง banget. มากเลยนะ Tidak ไม่มีพลาดแบบง่ายๆอ่ะ adalah momentum yang ditunggu-tunggu oleh pemain-pemain EXP, apalagi kalau bisa memenangkan pertempuran dengan tim yang punya power tempur seperti MBR. โอ้โหระเบิดกับดักระเบิด โดนทั้งระเบิดทั้งโดนโอ้โหเอาแอคแพนเอาหน่อยแอคแพนสวยแอคแพนอยู่อันดับท้ายๆเลย MBR ก็มีสิทธิ์ลุ้นตัดเขาหน่อยคนเดียวอย่างนี้เรามีไล่คะแนนขึ้นมาเรื่อยๆนะ มีสิทธิ์ไล่ทันนะ sudah mendapatkan momentum. Ini kabar yang sangat แล้วด้านขวาเราเคลียร์ค่อนข้างโอเคละ boosting mental, dan tapi kita lihat sini sudah โอ้โห ada บุกขวาด้วยสวยเลย harus terkena เคลียร์คิวได้คือแจ่ม lagi dan harus terkena knockdown kali ini. Aimgat sudah mencoba melakukan pressing, tapi sudah ketahuan posisinya, ada tembakan yang dilepaskan, ada tetap bomb สู้ๆ yang อ่ะโอเค ditemani oleh salah satu pemain เอาโอ้โหกับดักระเบิดอีโวน ลาชิยากับอะไรอะจาวาเหรอ yang tertembak oleh Bams tentunya. Astaga, itu landmine-nya cukup Rahasia. mengganggu sekali ya. Tidak disangka landmine yang ไอ้โวน cepat ไปอีกทีไหม akan เฮ้ย membuat สวยคาราเมล gol terlebih dahulu, memasak satu สวยเลย serang Babs. ไม่มีใครแจมด้วยฝั่งนั้นน่ะได้เคลียร์เนี่ย Masih ada ตา satu คิวได้คือจบเลย tadi lantai 2 yang coba untuk อีโวน mengejar Babs. อีโวนไปอีกทีม Posisinya ไปอีกทีมหน่อยไปโอ้สวยอีกตัว terjatuh dulu. ตายยากจริงเลยว่ะ Karena อีโวนเนี่ย kali ini langsung all in. Berarti ดีว่าเขามากว่า8คิวแล้ว hanya menyisakan satu anggota saja yang jelas ini gak bagus. แอคแพนจบ 9 โอ้โห เอาสต็อปสวนกับชุบได้ Salah Bapak Yat. Aduh, hilang di mana dia Bapak Yat? Iya, memang tadi areal pertempuran ketika mereka menang lawan MBRไป memang cukup jauh ya ke circle berikutnya. Mereka harus jalan cukup jauh, apalagi kalau mereka เข้าให้ได้น้องเข้าให้ได้พี่ดิว launchpad, ini akan sangat mudah atau menjadi sasaran empuk เขายากอยู่ tim, bahkan 2 tim sekaligus kalau kita melihat arah rotasi yang akan โอ้ dipilih โหแล้วเขามาทางนี้ด้วย tim EXP. Dan kita lihat อย่าบอกได้ M79 kawan-kawan yang ternyata sudah berhasil mengumpulkan 5 poin kill. Hup. Diam-diam โอ้โห mereka M79 akan โอ้โห terus โอ้โห konsisten โอ้โห mulai เต็มหน้าแต่ไม่ตายครับ walaupun beberapa pemain utamanya tidak bermain pada malam hari ini. Betul. สวยสต็อปน้องทำเอาสวยครับ เอาไปสวยเอาไปหมดเหลือคนเดียวแล้ว RQ หมดไหม RQ berlanjut bahkan sekarang dari Tiger Wong bakal coba dicari ya Ella itu granat tepat buka untuk masih ada keluar spot waktu dan serang dia. RQ เจอดิกมาบ่อยมากแบบนี้มีผวาแน่นอน Denzonya harus terjatuh di mata โอ้ยนี่ฝั่งนี้ก็ไฟดุดันเกินป่ะเซมนาย dan membuat tim serta Denzo pun harus kandang. ทีมที่เล่นดีนะ Memang dari seorang G9 harus tumbang tapi ไฟหมดอ่ะอุ๊ยเอาหน่อยเอาโอพีไอหน่อยโอ้โห hati-hati satu kepala Re. OBI tim apa? Gak masalah, Mandete coba untuk dibangkitkan terlebih dahulu. Bakal ada seorang เฮ้ย Denzo. มาดิ Kali ini coba untuk อ้าววงเราอ่ะ ขออนุญาตโบย่าแล้วกันน้อง satu anggota saja yang seharusnya akan melarikan diri. ๆต่างชาติที่แข่งใน ESL เพียกชอบใคร ถ้าเลือกชอบน่าจะชอบเป็น Jauh banget dan pasti Cibeng akan menjadi tumbal หมายถึงทีมอื่นใช่ไหมไม่ใช่ทีมเราใช่ไหม untuk ไม่ใช่ทีมไทยใช่ไหมประเทศอินโดใช่ปะ yang tersisa Papa ya. Benar banget, 9 หรือว่า poin ประเทศไทย berhasil dikumpulkan oleh mantan ถ้าไทยก็คงเป็น dan mereka เป็นดิว tapi posisi mereka cukup jauh. แต่ถ้าเป็นต่างประเทศอินโดนีเซียก็จะชอบเป็น tersisa 5 tim kali ini. โจโจ้ Deklarasi โจ yang โจ้จาก juga- เซตนี่แหละ sorry, maksud เอา saya เรื่องอยู่ Dewa United yang sudah mengumpulkan 10 อ้าว poin kill. เอาว่ะวงอย่างนี้ดิกมาอ้าวมีเครื่องดีด Lihat
tapi udah 10 aja. ฮ้ยเพื่อนเห็นเปล่าเพื่อน tim-tim yang kayak SES terus Dewa gitu kan cukup nyayur juga di next era gitu kan. Padahal tadi kalau kita lihat pertempuran intensnya nggak ada di tangan mereka, tapi เฮ้ย เฮ้ย satu orang มาดิ yang สวย terjatuh karena terlalu terburu-buru dia. เอาดิมาโว้ย Bahkan Perus juga harus menghilang. Karamel memang akan Cukup deh, men. tapi lo lihat dari tangan mulai pergerakan dengan cepat sehingga Dewa United pun harus ทำดีจัด bebas di posisi ทำดีจัด yang kelima. Nigma Galaxy 11 poin berhasil mereka kantongi. Ada ses yang datang. เอ้ยมาดิสต็อป Disambut sama seorang staff. Langsung coba dia berhentikan pergerakannya. Keluar lewat. เอาดิไปสอง Buka. Dua anggota ses harus terjatuh. Nigma bakal coba bermain agresif kali ini. Berteknik coba pun yang terlihat tapi di sisi เอาด้วย harus พี่ต๊อบ hati-hati. พี่ต๊อบ Juga harus เฮ้ย Nigma bahkan poin. 15 คิว Harus menghilang ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ขอโฟย่า Sekarang posisinya udah mulai terbaca. 5 orang tersisa. โอ้พี่พี่เบล Masuk, coba untuk lewat depan belakang. Bakar udah kewalahan kali ini. Membuka keluar begitu banyak. Termakan zona saja. Tapi tidak akan dibiarkan. Karena pada akhirnya โคตรเพอร์เฟกต์วินครับเกมนี้ yang berhasil mendapatkan เฮ้ยเมียวมองกล้องหน่อย Luar biasa klasik makro dari pemain Thailand ya. Bagaimana kita lihat bagaimana pemain dari Nigma Galaxy tadi memancing opsi โอ้โห yang akan แหมนั่งไขรอดด้วย โอ้โหได้ขึ้นแบบขึ้น Ternyata itu adalah ไลน์อัพสักทีนะ yang sudah disiapkan oleh mereka di mana ada satu orang yang tidak terlihat yang langsung bisa ตึงทุก memberikan ตัว damage yang luar biasa memberikan info ke salah satu pemain เฮ้ยเกมนี้เล่นดีจริง cukup dekat dengan วงยากนะ วงออกขวาบนเลยอะเล่นดีจัด bahkan ternyata ข้ามน้ำกันเขาตอนแรกว่าจะติด คิดว่าจะติดตรงอาชิวนะที่ต้องข้ามไปฝั่งตรงข้ามอ่ะ ข้ามยากอยู่นะ น้องน่าจะมีแท่นดีดแน่เลย ketika mereka berhasil โอ้โหเอาเรื่องจัดเอาเรื่องเล่นดีมากเล่นดีมาก landing tepat di depan mereka โอ้ยขนาดแบบสกิลแบบไม่ครบเลยเนี่ย dengan พี่ hanya ต๊อป lawan satu orang, ต้องไปเล่นระเบิดแทนเอาเรื่องจัดเลยว่ะ Tiger Wong Esports. ดูคอมเมนต์ดูเอาได้อ่ะ Galaxy sih boleh dan ini gue suka ya akhirnya Ah. ada tim Kauพิมพ์อะไรพี่ก็ไม่รู้เลยเนี่ย Indonesia yang bisa unjuk gigi juga untuk di grup B. Nigma Galaxy membuktikan kelasnya berarti thank you Wah, สวัสดีค่ะเฮ้ย Oh, bahasa Thailand saya itu Ah. tidak pandai. เอาเรือ gitu สวัสดีค kan. รับ Sekali lagi ya ini Nigma Galaxy juga akhirnya Sa- seperti yang tadi udah sempat gue notice di Sa- awal hari kedua Sa- bahwa Sa- Nigma Galaxy Sa- mulai Sawat nemuin temponya, di mulai kap. kayak permainan dari seluruh tim Indonesia seperti apa tinggal menyesuaikan aja karena kalau berbicara skill individu gue yakin mereka juga sudah di atas rata-rata สวัสดีอันนี้เขาพิมพ์สวัสดี siapapun terbukti di match yang เฮ้ยเขาบอกดิวก๊อตอะเดี๋ยวเขาจะดิวก๊อต melawan Dewa 4 lawan 4 ada pembagian yang cukup เฮ้ยคะแนนตามมาแล้วอย่างเงี้ย karena 3 orang yang maju 1 orang yang di belakang tidak memberikan สต็อปเก่งมาก covering โอ้โห dengan แฟนใครเนี่ย senjata เอาเรื่องเกิน granat yang begitu อย่างนี้ banyak. ฟ้าต้องอนุญาตให้มีเมียน้อยเพิ่ม1 คนโอ้โห Tidak ada atap yang melindungi Dewa gitu kan. Benar, อาจจะหัวแตกได้ถ้าอย่างนั้น soalnya Dewa di atas langit. Betul, jadi nggak perlu atap. Iya. gitu. เอา1 ไลค์คนละ 1 ไลค์ให้พี่หน่อยเร็วพรุ่งนี้ยังมีอีกนะพรุ่งนี้อย่าลืมมา1 ทุ่มมาเชียร์ Tapi nggak apa-apa ya. อย่างนี้มีสิทธิ์ติดท็อป 4 Yang menarik sebenarnya จะได้ไม่ต้องไปรอบไปแข่งรอบเพย์อิน menunjukkan kelas โอ้ยพี่ก็ mereka เอ้า menguasai เมียน้อยอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ชายไงมาช่วยทำงานบงกันบ้าน เมียหลวงก็เป็นฟ้าไง เมียอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชาย situasi yang memang tim manapun เอาจริงเป็นเมีย berpikir untuk melakukan hal tersebut dan kita mungkin มีคนเขียนดิวก่อน kita coba lihat dulu โอ้มีอยู่แล้ว match resultnya โอ้28 คะแนนครับผม berhasil didapatkan oleh แล้ว tim ดีมาก Galaxy di match yang กาเกนด้าไม่มีคะแนน Wow, ini bagus. MBR หัวตารางได้ 2 คะแนน อีโวนก็แตกไวอยู่ได้ 10 คะแนน Ada saya Salva ถือ ini ว่า menang OPI ก็ได้ 9 คะแนน Dewa ถือว่าเราดีดคะแนนขึ้นไปค่อนข้างเยอะ Tiger Wang Esports 14 poin, Evo 10 poin,เอา dan เรื่อง Void เอาเรื่อง 9 poin saja kali ini. Sisanya juga Nigma, masih fan sedikit. bis, DY. Dan pastinya Semnen dan DY juga gal. AG Oh, adalah nih. tim yang Big paling fan. dirugikan. เอาละ Tapi sih kalau udah แฟนคลับอีโวนเก่าเนี่ยไลฟ์อัพเก่าเขาเป็นเชียร์ดิกมากแล้วเห็นปะ udah mulai ketar Belum dipetuk gua. nih Pak Payat ya. ini bosnya mana เดี๋ยวว่าเด็กมาขอถ่ายรูปเยอะจริง asupan kayaknya ขอถ่ายบักดิวเยอะจริงไอ้ผู้สาว ke tim yang sedang bertempur dan juga ke meja kita Biar semangat. ต้องพิมพ์ยังไงอ่ะ Semangat, betul. ya. Ini satu catatan penting juga Tewa Sa- Kalian yes bisa tetap mudah, murah dan 100% yes aman. kaseba aman 4 tahun saya di situ aman Aman, tentram gitu kan. Jadi nggak perlu bingung juga. Apalagi sekarang udah ada aplikasi di Highlight yang pun. membuat kalian makin mudah ตรงนี้ดูมาจริง top up
Langsung Baik, aja baik. kalian download เราไปบ้านเขาเราจะพิมพ์ Thailand No. 1ไม่ได้นะโดนกระทืบนะครับน้อง Dunia Games nanti bakal dapat poin-poinnya. ๆพี่นั่งหน้านั่งใกล้ๆกองเชียร์อินโดเนี่ยพี่ต้องตบเวลากองเชียร์ Benar banget. ไรอินโดตายเนี่ยเราจะแบบ Sudah tuker. เฮ้ไม่ได้นะ Merah. Jaket merah. เราจะเฮ้ไม่ได้นะโดนกระทืบนะครับ Pakai sih. เราต้องตบเอาไอ้นั่นน่ะเขาเรียกไอ้ที่กองเชียร์เอามาตบตอนอินโดเขายิงตายเลยก็เราต้องเนียนไปกับกองเชียร์เขา Terakhir kita bakal ada break dulu ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเดินขึ้นไปวิบน้องเนี่ยเดินออกซ้ายมือเนี่ย tetap di sini aja. ทุกครั้งที่เดินออกซ้ายมือเนี่ยกองเชียร์เขานั่งเป็นไอ้นี่เลยอะสเตเดียมเลยอะไม่งั้นเดี๋ยวเดินออกไม่ได้พี่เชียร์หมดอะวันนั้นอะไปดูในกล้องได้เลย อินโดยิงปุ๊บพี่ก็ตีอย่างเงี้ยแหละตีเมื่อยแขนไม่ตีไม่ได้เดี๋ยวโดนกระทืบเอาวะวันนี้มี1 โบยาให้เห็นแล้วเอาเด็กช่างไทยไปพี่สต็อปเหรอสต็อปนี่นะเอาไปก็คงเอาไปวิ่งอย่างเดียวอะเล็กมากเนี่ยเอาไปวิ่งอย่างเดียวนะกระปอมอาจจะแทงได้อยู่ส่วนโค้ดเหรอโค้ดจะออกตัวคนแรกครับน้องๆเจอกันที่โรงแรมเลย Udah siap ngegame di jaringan anti nge-lag? Mabar makin seru. อันนี้เด็กปั้นปูนโอ้โหจบเลย Push rank lebih lancar. Selesaikan misi lebih asik. พี่มีแผนสำรองไว้แล้วน้องๆไม่ต้องห่วง Menang lebih. ถ้าออกห้างไม่ได้ Gak ada lagi sinyal. แล้วไม่เห็นพี่ Ini jadi เจอกันที่โรงแรม เพราะว่าพี่มีทางออกอยู่แล้ว sekarang dan jadi bagian anti nge-lag club. ขอบคุณ80 ดาวสุดจัดพี่ขอบคุณมากครับ Jangan suntik menyuntik. ขอบคุณน้องก๊อบแก๊ปด้วยนะครับ80 ดาวปักบุดให้เลยนะให้น้องก๊อบแก๊ปพี่ดิวเล่นพี่ดิวปีนเล่นให้เขาเลยฮะพี่ดิวปีนเล่นให้เขาไล่ตาม Tukang apa yang kalau dipanggil tengoknya ke atas? Langsung main di bawah. Buah apa yang durhaka? มันเขาพิมพ์อะไรใส่พี่นะ Aku bang. เขาอะไรบอกอะไรนิกมากาแล็กซี่บีไลท์คืออะไรอ่ะ Itu เดี๋ยวไปแปลก่อน pemanasan di MPL season ภาษาอินโดนีเซียโอ้ยอยากมีแบบคนแปลให้เด้ salah satu pro player. Baik juga jadi kayak share hal-hal yang positif juga kayak gitu. Disitulah Lu apa lah ya? kita cari poin plus minusnya kita buat saling nutupin lah. เขาแปลว่าอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่รู้เลยอะทุกคนเลยแปลไม่ออกแต่เกมนี้เวอร์จริงเดี๋ยวต้องเอาไปลงคลิปไว้ล่ะเกมเวอร์ขนาดนี้ Terus mandi. Set, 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 set. Kelar. เขาชอบป่ะพี่ Latihan pukul, ผมชอบดีเลยครับ latihan nembak. Nggak gitu. Main top up game dulu. Beli di sini, pakai Telkomsel aja. Ganti skin, weapon. ขอบคุณ35 ดาวให้เอเชียไอเดียขอบคุณมากครับเล็กแข่งอีกกีตาร์เหรอครับ Dapat kuota เหล็กเกมหนึ่งครับผม gigabyte. แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ Dijadiin ดีไลท์น่าจะชอบนะพี่อ๋อโอเคเลยครับน้องโอ้ยเก่งมากใครเก่งภาษาอังกฤษสุดยอดเลย Gimana para saksi? Sah? Sah. โอดิกกาเยสน่ารักพี่ผมติดตามเขาอยู่เฮ้ยใน YouTube เหรอ Kita โอ้ kocok โหเรานี่แบบอะไรน่ารักไม่ได้นะแบบติดตามคนเดียวไม่แบ่งปันเพื่อนเลยนะ Pakai paket Zoom Pro Telkomsel mulai 15.000 bisa sampai 300 orang Ah, tanpaน่ารัก batas กว่า waktu. น้อง Termasuk kuota akses เอา hingga เรื่อง 15 สัตว์ giga dan biaya langganan. Semua jadi bisa serba akbar. คนนี้แหละมั้งที่มาแบบ Zoom Pro dari มางาน Telkomsel. หรือเปล่าใช่ไหมน่าจะคนนี้นะที่มางานอ่ะจะมี TikTok อะไร YouTube เขาก็มีครับน้องคนติดตามตั้ง500,000คนเนี้ยคนชื่อโอนิกเนี่ยผมเกรด4คะแนนเต็ม10โอ้โหเกรด4คะแนนเต็ม10เกินไปวะจากขอบคุณครับไดอะไรอะไดรี่มอกะซากิผมติดตามแต่ดาวโอลี่แฟนอ๋อเราก็จะไปแต่ทางนั้นนะน้องอะ
น้องภูมิพัฒน์ Ewa เดี๋ยวดิวจะเปิด Survivor โอลิแฟนแล้วนะอย่าลืมไปติดตามไอดิวด้วยนะ Selamat datang kembali di DGWB Free Fire Season ke-18. มาสักทีครับโบย่าคิดว่ารายการนี้จะไม่ได้โบย่าซะละ Ada. Fire tentunya. Let's go, let's go, let's go. Kita udah masuk menuju ซ้ายมือคือ match Super yang Code terakhir. 4 map sudah kita lewati. Tapi buat yang nonton เขาคือใครเดี๋ยวพี่ค้นหาก่อน gitu kan, jangan Super Code lupa target like-nya disampaikan. Yang di YouTube pencet tombol like, yang di TikTok tap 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 tap. Oh, rame banget yang di TikTok. Serius? Halo yang nonton di TikTok, apa kabar? เขาสตรีมใน TikTok นี่เหรอ Respect, เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน Tapi lagi debat. เหมือนเขาสวัสดีคนใน Waduh, TikTok nih, นะ jangan debat dulu deh ya. Mungkin kalian yang debat juga nggak nonton Chong lah, pertandingan di- sebelumnya. Maka dari itu, kalau kalian ketinggalan, Dunia. di-follow dulu deh untuk sosial medianya di Instagram Dunia game. kita sama TikTok kita itu duniagames.esport.id. Ada di Facebook juga Dunia Games Esport ID serta di websitenya di เขาสตรีมอยู่ duniagames.co.id/esport. อุ๊ยคนติดตามตั้งแสนกว่า Jangan nonton doang. Follow เดี๋ยวติด juga ตามก่อน ya kan, tap juga biar kalian gak ketinggalan untuk acara Dunia Games itu sendiri. อุ๊ยคนดูเยอะนะ Waduh, luar biasa. Pokoknya intinya respect banget. Tapiคนดู jangan เยอะมาก lupa ya, kita ini platform sudah diumumkan. Ya, ini platform masih ada 5 gitu tetap ya. Ada Tetap. Iya, tetap ada 5. Kita masih tetap ada di Facebook, di YouTube, Maxstream, aplikasi Dunia Games dan juga TikTok, Bapak ya. Ini pengen nonton. อ๋อไอช่องTikTok เขาเลยเนี่ย ดูเนี่ยเกม e-sport อินโดเนี่ย Jangan Penduduk ya, dia, penduduk dia. tolong ya. Tapi kita ngeliat dulu deh untuk today schedule-nya. Mungkin yang di TikTok juga pengen tahu map selanjutnya ini ada apa sih? Ada Bermuda nih penutupan nih. Ya, kali ini Bermuda. ปิดไปได้สวยนี่มาอีกเกมหนึง Bermuda จัดไป sebelumnya cukup. Emang harus ada tumbal ya, Bapak? ไอ้นี่รัวมาก Memang อ่ะ tumbal dibutuhkan untuk Bapak ya. Giliran TikTok, berempat, Kak. turun Chat ke tempat luar yang banget. tidak cocok, Ya, langsung hilang. langsung hilang. Langsung. Ya, ketemu dengan tim seperti RRQ Kazu yang memang sudah ติดตามก่อนเผื่อเขาตัด ตัดไฮไลท์ TikTok setup ตัด tempur ตัดไฮไลท์ตอน dengan dictate tempo วิดีโอ ala-ala ตึงๆ หรือ jenisnya ตอนที่ Legaron. ป้า Tapi ตึงๆลง Bermuda kedua di hari ini. Kita lihat siapa yang akan เกมสุดท้ายครับทุกคน mendapatkan buah di match terakhir. Let's go. มือด้า Kita มาว่ะ meluncur เจอ Bermuda. เจอกันอีกสักรอบมา Dan pesawat hadir dari sisi pertengahan antara Upser ya kan dan ดู juga งานก่อน Pulsar น้อง menuju ดูงานแล้วตัดซ้ายก่อน ke ไม่ต้องไปบวก Elektrik. ตรงเขา Langsung di sana. สกิลเราไม่ครบ Langsung menusuk juga. Kita akan melihat beberapa tim sudah mulai turun. Oh. EVOS bermain di sisi atas. Apakah Pochinok akan terjadi kontes lagi antara KG dan juga Nikma? Karena Nikma udah dapetin Oh, wah, tren Q-ho oh. positif. Ini lah, wah. Gua rasa sih itu bakal nambah tingkat kepedean ya untuk Nikma ini mungkin melakukan kontes lebih galak lagi di early game Papayat. Iya, yang bisa kenyang sebenarnya RRQ. Tapi uniknya mereka ternyata โอ้โหไม่ได้ tidak ปืนว่ะ sampai ke Caramel. Blue Zone. Yang kesana justru OP nih. Berarti OP coba mendapatkan source yang lebih baik dengan mengarah ke daerah Sentosa dan perebutan Pochinokได้ปืนละ terjadi Nikma สวยเลย Galaxy. Tapi kita lihat dulu pertempuran yang akan terjadi di daerah Clock Tower. Agresi sudah dilakukan oleh pemain ทำไมสกิลไม่ครบ langsung bertiga mereka. ไอ้นี่ที่เขาให้มาไม่มีมันมีสกิลไม่ครบครับน้อง Coba menembak satu persatu pemain dari Tiger Wong dan mulai ตอนนี้เราใช้สกิลเท่าที่มีอ่ะ barter damage sudah terjadi. Reviving sudah dilakukan. Datang pemain berikutnya. Sudah 2 berhasil di knockdown. วันนี้พี่มิวไม่ขาอ่อนน่าจะเติมมาเต็มเฮ้ยวันนี้มิวพร้อมจัด Oke. พามิวมีไฟสุด Biasakan panik kalau seperti itu. Dan justru Tiger Wong ๆ โอ้ย dua orang dan ternyata ไปแล้วหนึ่งว่ะวอยเอ้า OBI ก็ติดนะ โอ้โหคิวมาแจมอีกเฮ้ยน้องระวังหลัง Mereka harus tusun kayak gini dan kali ini mereka tidak mendapatkan poin sama sekali. Jelas itu bakal jadi berbahaya. Namun duel akan terjadi. Kali ini Netora Karabel masih bisa bertahan di pinggiran terlebih dahulu. Match kita dulu kali biar tenang. Oi! Kita video. เฮ้ย เข้าไปปาด เดี๋ยวดิวล่วงก่อน Ada perlawanan juga Wah, yang segera หลังเข้าด้วย dilakukan oleh teman-teman Kagendra. หลังเข้าด้วย Harus terjatuh di sana menyisakan satu anggota อ้าฮ่า disuruh berhenti. แม่งโดนอาคิวยิงแจมมาเห็นปะโอ้โห Untuk map sebelumnya Papayat. Ya, tapi sebenarnya โดนล้อม Nikma โอ้โหโดนล้อมหน้าล้อมหลังเลยว่ะ Muda pertama juga diusir oleh Kagendra Betul. dari Pochinok. Cuman mereka masih bisa แต่พี่มีวิธีแก้นะ แต่พี่ยังไม่ได้บอกน้อง dengan
RRQ เราต้องฝืนเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอบชิงค่อยว่ากัน เอาไว้ใช้รอบชิง ตอนนี้ให้เขาได้ใจไปก่อน tidak ke daerah Sentosa, mereka cukup turun di daerah Mars Electric dan langsung ikut serta โดนหน้าโดนหลังเราอยู่ระหว่างกลางของดงส้นตีน Dan saya penasaran dengan apa yang terjadi dengan tim OP yang tadi melakukan split 2 ไม่น่าพูดเลย langsung mengarah อะไรยังอยู่ในแผนยังอยู่ในแผน Sentosa kayak ini. ถ้าชนะถือว่ากำไร Kill berhasil didapatkan oleh tim Kagendra dan satu pemain Nigma Galaxy tadi didapatkan oleh salah satu pemain dari RRQ Kazu. Pergerakan seperti biasa, klasik move yang dilakukan oleh pemain-pemain Kagendra atau klasik Reva. แต่วันนี้4เกมเราทำคะแนนดีมากเลยนะ Dan ไม่ต่ำกว่า15นะ15 14 28 แล้วก็7ได้อยู่รวมๆแล้วก็น่าจะ dari tim Kagendra. Apakah ลองบวกก่อน ini akan menjadi 15บวก14บวก7บวก28 64คะแนนโอ้ยเอาเรื่องบวกของเก่า 110 คะแนนวันนี้ลุ้นให้ RQ ปิดตีนี้ให้ได้ถ้า RQ ปิดตีนี้ได้คือจบ yang coba mengcover, tapi 2 pemain dari RRQ Kazu akan membuat pemain Kagendra tidak ada pilihan selain melakukan regrouping dan melakukan เอาหน่อย Razor kali ini bersiap-siap. Surya Legailot เอาหน่อย coba สวย Father berhasil dilakukan. สวยเฮ้ยอีกคนหนึงเอาให้หมดอยู่ไหน Tidak ada yang disisa. Kemana satunya? Berhasil kabur. ถ้าเขาจบไวตอนนี้เขาคะแนนนำอยู่ดิเขาคะแนนอยู่หัวตารางนี่เขาจบไวก็คือจบเหมือนกันอะคะแนนก็ไม่ได้ต่างกับเราเลย Ya, agak sedikit berpisah mainnya. Tapi kapan keluar ya? Padahal tadi langsung โอ้ยชุบได้โอ้โหเกินไปว่า Ternyata si Andri lari ke belakang langsung berfokus untuk melakukan revive. Ajaib banget ya. Tadi บุย่าที่ kayak gitu, Pak. Gue pikir itu udah บุย่าทีเดียวโดนเลย karena Arki tuh nggak ngasih space samaไม่เป็นไร pun lari gitu kan. Berarti Andri itu udah cabut. เดี๋ยวลายเครื่องแบบนี้เราลงแค่โรงงานก่อน Dan di map terus Kage coba untuk เราลงแค่โรงงานก่อนแล้วไหลจะตัดเอา Itulah skema ya. Ini yang saya maksud dengan makro. Jadi bahkan escape way pun itu adalah part of the strategy. Jadi ini tidak bisa asal-asalan. เอ้า RQ กลับไปใส่หน่อยเฮ้ย Out of position kayak tadi kan เขากลับไปลงไฟฟ้าอีก3ตัวน่ะ dari belakang dan posisi RRQ เดี๋ยวขอไฟ dan sudah melakukan lock position ใจเย็นน้อง bukit kompon นี่ RQ ไปแล้วเอา RQ ไปเล่นแล้วดูในแมป ini yang membuat akhirnya RRQ ขออนุญาตแล้วดิกมาตายแล้วขออนุญาตเป็นทีมแช่งแล้วกัน move escape plan yang dilakukan oleh นี่ไงล่ะโอ้โหเต็มเม่ง อุ้ยเขาเซฟกันดีจัด Dikejar ดูดิ habis-habisan, tidak dikasih space walaupun Abai tadi berhasil dijatuhkan, tidak bisa นี่ไงเอ้ามาดิครับ dari อย่าให้คะแนนเขาเพิ่มอย่าให้คะแนนเขาเพิ่ม tim Kagendra yang baru aja di สวย revive harus kembali terkena knockdown ทำ satu ดี persatu. RQ คะแนนไม่ค่อยดีวันนี้ เอาเลยเอาแชมป์สัก20 คิวไปเลย kayak begitu dalam posisi จะไปไหนครับจะไปไหน bagus lagi dan lagi Andriki akan bermain dengan kesendirian kali ini. Iya ketebak. Jadi maksud saya, อ้าวไอดิว ini yang saya มึงแพ้ได้ยังไง strategi. Kalau sudah di revive มึงลงโพลไป4คนเลยน้อง lawan tim dengan พรุ่งนี้รอบเก็บคะแนนลงโพล4เลยลงเล่นกับเขาเลย ditebak kan iniมึง habis ลง di ขอบๆ revive เขาแจมเอา nih. น้อง Jadi mereka ke Mars. Nah itu harus kemana? Salah satunya mungkin ada yang uji coba untuk turun di tempat tadi lagi. ไอดิวมาดู Iya betul. มันอ้าวมันพิมพ์คำว่าอ้าวนี่คือเฟซไอดิวนะ Atau strateginya seperti apa? Dan มึงควรเปลี่ยนรูปเลยนะไอดิว dilatihankan. Artinya เอารูปนี้เขาว่าโอ้ยเด็กกระโปรงที่ไหน mungkin selalu sudah siap untuk pertempuran เอาลูกลิงมามาใส่ได้แล้ว dalam bentuk apapun, dalam skema apapun. Yes. Tapi tidak menutup kemungkinan tidak berjalan sesuai rencana. Maka escape way ยังไม่ต้องไปเล่นดักนะ เล่นไฟตรงๆของเขาก่อน bukan cuman bagaimana kabur, tapi setelah melakukan revive ไฟนอลถ้าเข้าไฟนอลได้ค่อยว่ากัน endingnya di mana? Itu seperti itu juga penting. Makanya memaknai daerah-daerah yang bisa jadi tidak dilewatin rotasi atau tidak ditebak itu penting banget. Misalnya balik lagi ke Sentosa dengan strategi setelah sampai di Sentosa menggunakan kendaraan walaupun zona sudah sakit tapi mungkin di sana ada ตามกันมาซะ kendaraan yang bisa digunakan untuk segera bergerak ke daerah ออกไปไหนแล้วออกซ้ายเหรอ daerah Cape Town ไปชุบกันดีกว่า dari escape plan. เดี๋ยวเราดูคะแนนอาจจะมีคะแนน yang berada ให้ di ดู seluruh นะ map. Mars ตอนจบ Electric, Sentosa โอ้วน dan อีก juga วนโดน Pochinki. ซ้าย Ya. Jadi harus sedetail itu ya, jangan sampai setengah-setengah karena tim Final PKK skill sulit ต้นเกม banget di เต็มสูบ kesempatan kedua. เล่นต้นเกมด้วยเหรอครับ Bangkitin, tapi pada akhirnya pun harus ไม่แต่คะแนนเราเหลือเดี๋ยวเราตัดกากีลงเล่นพีเนี่ยกับเราก่อน segera dilatih lagi. Cuman gua melihat akhirnya ถ้าเราไม่เข้าเขาห้ามเข้าเลย Kagendra yang berhasil ลงมาแบบลงมาแย่งเมืองกันก่อนในรอบพีเอ็น mereka
di map terakhir cukup aman gitu kan. Yang gue pikir tadi pada saat ada kesempatan kedua mereka bisa di reviving, ini bakal aman setidaknya untuk placement dengan tersisanya Andriki lagi, apalagi sekarang posisinya udah terbaca Kang juga RQ. sama RQ Kazu. ก็เกมที่แล้วเราไปยิง RQ ใช่ป่ะ RQ juga coba untuk bermain di pinggir ไอเกมที่เราได้แชมป์อะ untuk menghilangkan jejak. เกมนี้เขาก็มาตัดหน้าเราสิโอ้เดี๋ยวดู แต่ดีที่เขามาใช้เกมรอบคะแนนรอบเก็บคะแนนอะถ้าไปตัดตอนเราไฟนอลนี่คือจบเลย เดี๋ยวเราจะต้องอาจจะต้องแก้แผนใหม่ Satu orang di sana Caca terlalu dalam sendirian. Tembakan dari อาจจะให้เขาลงไฟกันเอง RQ กับนั่นน่ะแล้วเรารอเข้าที่หลังบ้าง masih terlalu jauh juga gitu kan dari segi aimnya dan tidak masuk sama sekali, justru di belakang ada seorang The Axel yang menumbangkan G9 di sana, 2 orang tersisa. แล้วก็ได้จบ10มาดีครับ ก็ได้แค่4คะแนน Akan terus pecah. เอาก่อนหน้านี้เขาได้0คะแนน Masih ada di sisi atas. สรุปแล้ววันนี้คะแนนเรามากกว่าเขานะ Memberikan tekanan เดี๋ยวเราดูคะแนน orang Ray kali ini yang sudah pasti akan cukup panik. หมายถึงการเก็บคะแนนนะแต่คะแนนรวมไม่รู้ว่าแซงเขาได้หรือเปล่า โอ้ย สวยเลย สวยเลยแบบนี้ดีเลยเซตตามหลังเรามาแต่จบไวอ้าวแบบนี้เราก็มีสิทธิ์ที่4นะ dari tangan-tangan yang sudah rentan เล่นแผน di tangan dia. 4-2-3-1 ครับโอ้โห Ternyata ไม่ได้ memang beban Arya. เอ็กแพนเอาหน่อยครับเอ็กแพน Tidak bisa. Agak ya, gue juga tadi berharap banyak gitu Iya. Pak Yat. Karena Kita tadi ngeliatnya udah setup banget iya, tuh. saya sudah membayangkan tadi ini ngeklipin di TikTok. Makanya. Iya. Waduh, itu Usia tadi. boleh tua ya kan. Waduh. Ya. Aduh, เอาว่ะ tapi ternyata เอา memang ว่ะ tua. ถ้าอีโวนแตก MBR แตกคือโอ้โหดีเลยนะเอาจริง Ternyata เราแตกที่แรกนี่คือไม่มีผลเลย tidak bisa berdusta. Aduh. Langsung kejadian tumbang. Ya, dan saya harap besok sudah tim utama yang bermainnya jangan lagi memainkan mantet gitu. Ingat, ini sudah 2 hari, walaupun masih 2 hari, tapi ada tim yang cukup konsisten nih menurut saya, yang kalau mereka kalau SS melewatkan hari ke 3 juga ya dengan masih memainkan mantet yang hampir nggak bisa ngapa-ngapain gitu kan. Saya rasa itu jadi hal yang sangat merugikan. Nah, itu Ya, dia. karena 30 juta ini, bro. Makanya. โอ้โหวง Ada 30 juta. โอ้โหวงอีโวนเลยนี่มาเนี่ยเฮ้ยวงที่วงใน ESL เลยอ่ะใช่ป่ะที่อีโวนแคมป้อมอ่ะแล้วกวาดคิวไปเยอะมากอ่ะอีโวนไทยอ่ะ จำได้เลยวงเนี้ย Ikutan juga gitu kan. Bener. Oke. Oh,ยิงรถ dan จริงด้วย Kita lihat sini skema defense coba dibangun. ตั้งแต่พี่แข่ง Pemain EVOS เป็นโค้ชเคยเจอทีมไหนในโปรลีกที่ ต่อเกมคิวเยอะ dan กว่า mengambil 30ไหม posisi-posisi yang กว่า cukup strategis. 30เหรอ Tower yang memang อ่า cukup ติ๊กมา mematikan posisinya dan ติ๊กมาเคยได้ sudah 30 tepat di เฮ้ยถึงก็ว่า tengah-tengah. 30คิว Coba kita lihat ada RRQ ไม่รู้ถึงหรือเปล่าอ่ะไม่แน่ใจไม่ถึง bertemu dengan tim Tidak, Oki Pak. ini Jadi mahเคยได้เยอะอยู่นะ hasil yang maksimal nih kalau seperti ini. Kalau kita lihat dari source mereka Oh, sudah OBI cukupได้ banyak แต้ม dan เหรอ ini ได้ sudah แต้ม masuk ว่ะ ke fase late game นี่ dan RQ mereka ไป masih ตายคู่เลย berempat. ถ้า OBI ไปอีกนะบอกเลยนะว่าคะแนนมีสิทธิ์แบบไล่ๆกัน Dua pemain dari tim yang memang sangat menyulitkan mereka di เข้าวง Bermuda. ช้าอย่างงี้ Dan apakah เจอ hasilnya akan seperti เจออีโวน tadi ดักหน่อย lagi ไหม di mana mereka datang ke late game di late เฮ้ยเอาสกิลใหม่มาใช้ด้วยดูดิ memanfaatkan situasi. Tapi benar-benar kali ini kembali normal nih situasi. คนภาคแกหัวเราะตลอดอารมณ์ดีไปเฉย Ini Bermuda ini ไม่น่าใช่นะ banget. Masih kena Clock Tower, kena Bima, โอ้ RQ kena Hanggar. เรียบร้อย RQ จบ8ครับมาตามกันมาครับ Tersisa dari Kazu harus berhadapan dengan EXP yang tentunya mungkin ที่ตอนเนี้ย OPI batasan น่าจะที่1ของตารางนะ tentunya. Ya, Tanya. akhirnya gue melihat permainan Kan kanให้เขาคิวเยอะๆไปเลย akan OPI กับ Evo น่ะ menikmati สองทีมอ่ะ game sebelumnya ya, di mana mereka cukup konsisten dari early sampai โอ้อยู่ที่ late 2ไอ้ game. OPI อยู่ที่1เนี่ยให้เขาคิวเยอะๆไปเลย Terlalu memaksa sih. Woi. Mereka rugi tapi ada seorang Raf. ไม่เช็คขวาเลย Dan udah ada WM yang cukup mengerikan, Oh, bahkan langsung oh, terbakar oh. satu player di sana. Oh, kill Seven boleh. akan menjadi target selanjutnya. Ah, OPI tarik. Bahkan kalau kita lihat Drone tembeng. pembawasan juga akan terjadi. Res harus ter-take down, tapi gak masalah. Masih ada seorang Raf juga kali ini. EXP มาระเบิด Bisa พรุ่งนี้บ่นี่ untuk mengintai, memberikan perlindungan. ระเบิดไม่รู้จะได้หรือเปล่าสกิลระเบิดอ่ะ Meledakan siapapun yang terlihat di sana. Mikaja. Oh, Harus tembeng. ter-take di tangan seorang Muel. Meta Au. juga akan terjadi. Au. Tapi turun Mau dาวสอง Raf harus terjatuh bersama dengan seorang Res terlebih dahulu. Dua lawan เอา dua. โดนไกล Ada Cipeng dari sisi kiri tidak terduga. จะดันเข้ามาเล่นโดนตัวโค้กกดเขาให้ Kali ini yang mana Revive. langsung dicari. Revive bisa dilakukan tapi tidak akan bisa bertahan lama karena Au. lawan Wow. kali. Oh,ผิวจัด OPI ผิวจัด Langsung โอ้ย satu player tersisa. เอาไปเลยเอาแชมป์ไปเลยครับเกมนี้ Di pos
posisi yang Ini kan, ketujuh. Timnya OBI nya. Saya bilang kalau mereka sudah mendapatkan ritme di mid game ke late game itu benar-benar ABI อย่าคิวเยอะครับน้อง power tempur dari tim ini tuh benar-benar solid ya. โอ้โห Semua เขาจัด bisa เยอะเลยว่ะ ABI เขาเล่นยึดป้อมอย่างเดียวเลยนะ mirip-mirip materi pemain เฮ้ยเขา yang dimiliki เขาเล่นยึดตำแหน่งเดียวเลยอะ beberapa pemain mereka mahir menggunakan senjata sniper Ya, yang kayak juga Iwon. dikombinasi dengan shotgun, entah อ้าว throttle, ดีว่าเขา entah double ขวามาอีก barrel, ทีมอ่ะ entah charger blaster. Ini mereka benar-benar เอาเจออีโวอนยิงไม่อย่างเงี้ย meta ซ้ายยิง yang cukup sering dipakai เรียบร้อย MBR เสร็จ MBR แน่เลยดีดมาไม่ถึงอย่างเงี้ย yang terjadi gitu kan. Tapi นี่ไงล่ะ nampaknya masuk ke dalam circle. นี่สไนติดโอ้โหสไนติดดีว่า Ramai tidak siap dalam keadaan yang terpisah. Opi kali ini bakal terpisah dan terpick off satu persatu. Cibeng harus terculik di belakang. Ada Muel dan juga Res yang udah ทีมมีแชมป์ไป tapi pastinya ซ้ายมืออะ belum Melter juga. Terus juga ada flash freeze. Ini akan mengikis.ยิงไม่หยุดเลย mereka MBR berdua. Tapi dengan ada resource yang begitu banyak dari seorang Muel, seharusnya bisa menahan beberapaโอ้โห detik ke ยิง depan. ฟรีสปอร์ต Tapi เลย ternyata ขวามือ dari seorang Virus juga bakal ยิงทั้ง coba โอเวียยิงทั้ง kembali ดีว่า Pertemuan นี่หัวแตกโดนสวนหัวแตกไปแล้วหนึ่ง pecah kali ini. Nick Z untuk pelontarnya menumbangkan ke arah seorang Raf. Dua player lagi dari belakang bakal coba datang menuju ทีมเล่นยากสุดคือ OPI kalau sampai Res coba untuk menginisiasi MBR karena MBR masih ada 4 orang masih utuh. Udah ada UAV dan sudah โอ้โห terlihat เอ็กแพดยัง Benar. ยังไม่ตายอีก่อ Tiga pemain di late game kembali Ujit terjadi gila, wah. untuk pemain-pemain dari OP, tapi posisi kali ini tidak seperti พ biasa. รุ่งนี้อย่าลืมนะหนึ่ง Mereka ทุ่ม berada เหมือนเดิม pada posisi sandwich yang sangat แซนด์วิช apa ya, sangat-sangat menyulitkan. โอ้ยวนเขายากอุ้ยวงเสิร์ฟ MBR Di posisi สุดๆเลยอะดูดิโอ้โหสกิลเขาแบบ balik ke arah MBR มา karena มีพร้อมอ่ะ bagaimana แม่ง mereka masih dalam circle. สกิล Tapi posisi ตัวละครพี่ไม่มีลูน่า belakang mereka juga menjadi sangat berbahaya. Tapi akhirnya Dewa United berhasil. Nih, ada tim Meng. Sudah ada duel. โอ้ยแฟนจุดห้าครับ Grenadier versus Diundang lah. Sharpshooter. Dan kali ini EVOS sudah berhasil masuk ke fase late game. 4 besar sudah berhasil mereka pegang. Ada Aim สวัสดีครับ X สวัสดีครับ bergerak dari sisi kiri pertahanan dari pertempuran yang terjadi antara 3 tim lainnya yang tepat berada di depan mereka saat ini. OP tidak bisa อ้าว bergerak kemana-mana. Kembali MBR ก็โดน posisi ทางด้าน yang ของ tadi mereka TWE ตีเหมือนกันนะ sudah diisi oleh pemain-pemain dari EVOS. Apakah โอ้โหเอาหมดเลยว่ะ EVOS MBR bisa เกินปุ่ม menguasai ไว้ keadaan dan membuat OP tidak mendapatkan hasil yang lebih baik dari match-match bermuda sebelumnya tentunya. Betul, dan pastinya 3 tim tersisa 10 orang kali ini. Survivor yang ada di rumah jangan โอ้ย lupa อีวอนเอาไป dibikin สอง buat yang di YouTube, yang di TikTok. Kasih paham tap-tapnya biar makin ramai kembali. Karena kalau kita lihat Iwon champไป terakhir juga akan Iwon champ ต้องลุ้นให้ Iwon champ แล้วตอนเนี้ย Sudah mulai masuk, coba untuk menghadang seorang Raf kali ini. Dan ada seorang เดินเกมนิ่งจัดเลยอะ perlawanan, namun keduanya สวย harus tumbang secara bersamaan dan harus puas di posisi yang ketiga. 4 lawan 3. Champไป EVOS versus MBR harus terjadi. Datang abang dari sisi kanan, Jansen coba dilakukan, keluar banget dari popok โอ้ย berputar dia. ไม่ตาย Dan siapapun, tapi Widesi dan juga อ่าโอเค EVOS kali ini yang berhasil โอ้เกมนี้ถ้าได้สัก5หรือ10คะแนนนะแจ่มเลย Luar biasa, match pertama dan match penutup diambil oleh tim EVOS Divine. Dua tim mendapatkan 2 buyah di match day kedua untuk Betul. grup B pada hari ini tentunya ya. Wah, ini seru banget Bapak ya hari kedua ya. Iya. สวัสดีครับพี่เอ็กซ์สวัสดีครับทำมารักสวัสดีครับผม Enggak, maksudnya kayak เดี๋ยวรอดูคะแนนก่อนไม่รู้เขามีคะแนนให้ดูเปล่านะ itu masih bisa bergantian, namun sekarang yang lebih terlihat adalah mereka-mereka yang memang bermain secara konsisten dari awal sampai akhir Bapak ya. Iya, tapi saya tetap tidak menganggap apa yang didapatkan EVOS di map bermuda kali ini sebagai acuan bahwa mereka akan bisa terus perform seperti ini di map bermuda. Karena memang kali ini untuk lawan-lawan Bisa dari nonton. EVOS itu kebetulan banget nih tidak ada yang menyulitkan mereka untuk rotasi ke arah Bima Sakti maupun dekat Katulistiwa. Oke. Beda halnya สวัสดีครับพี่เอ็กซ์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Eko ketemu dengan Force Rider, pilihan movement mereka tuh cukup terbatas untuk ke arah daerah Katulistiwa maupun เดี๋ยวเขาจะรวมคะแนนให้ดูหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดู ya, karena Force Rider salah satu pit stopnya adalah Arsenal depan Katulistiwa. Yes. Eko juga akan menghambat pergerakan mereka kalau Eko nahan di daerah Obser. สวัสดีครับพี่เอ็กซ์สวัสดีครับ Mereka melakukan launchpad ke daerah ทุกคนก็เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะครับ1 ทุ่มเจอกันนะครับเดี๋ยวพี่ก็อาจจะลงสตรีมแล้วนะครับเดี๋ยวเรื่องคะแนนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับผมว่าเราอยู่ที่เท่าไหร่น่าจะติดท็อป 5เหมือนเดิมนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะก็พรุ่งนี้อย่าลืมมาเชียร์ด้วยนะครับผมอีก5 เกมแล้วก็มาลืนอีก5 เกมก็คือจบรอบเก็บคะแนนนะครับ
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับไปแล้วครับ